Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo plan tin man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Insta Cash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catechi one off. Multi X Lucky tres. Ban Mini Mega cu Mega Plus. Ban Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha, kas por sinti bashí. Sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Araba un feliz merdia, bon bini den otro noticiero di Enfoke pe dia di awe. Lami de shirt aki, de shirt pone di banda aki. Ma bin un shirt berde awe, anto mi no por sinta na e green screen ku shirt berde. E ora mi sera koy un shirt ku mi ta tin ki den benta, loke ta mesun djayera, anto pa mi bisti. Pero anyhow, e ta pas den momentonan aki di kampaña. Pero laga nos kuminsá un biaha mas, ban kome un ratu na Red Fish ku ta wardá bo riba Sasaki na Orange Plaza. Bai kome dushi kome na Red Fish. Dos ocho sero 66 66 un bon kabaron òf tambe un tremendo aros òf un tremendo piská hente hasá òf mochi di jampou tur ta wardá bo aya na Red Fish. Dos ocho sero 66 66. Kalko krioyo tambe t'ei. Aroneis. Food Express den Lifeng Supermarket tambe ta ei pa bo. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket ta warda riba bo. Djesun 50 bo tin bo kuminda. Bin kome dushi awor aki. Wendy's salada, baked potato, galiña hasá. Kombo òf su so ta warda bo na Wendy's, un di e Wendy'snan. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Come dushi, come bon, come fried rice. Tremendo fried rice. Nasi goreng special. 582 49 50. Yama mesora. Hasi bo pedido na Kowloon Restaurant 582 49 50. Tambe The Grand Fish tin un special awor aki. Bin come bo special na The Grand Fish. Na Coral Plaza, bo por pidi tambe dos ochenta, diesinco, diesinco. Nan tin diferente special. Bo ta escoge un di nan pa bo saborea. Pero tambe nan tin e menu regular cu nan por sirbi bo tambe na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. E wrap, e sop den diferente tipo di pan, den diferente tipo di pan. Pero tambe e salada, nos ta prepare bo dilanti. Bin come Subway na e momentonan aki. Café Marily. P'e kumindanan krioyo arubiano, sinku ocho tres unu ocho ocho nuebe, bai dal bo stobá sabroso. Marina Pirata seis ocha tardi ta habri, tende? Seis ocha tardi Marina Pirata ta habri, nan tin bo kumindanan sabroso ta warda riba bo. Bai buska bo kuminda na Marina Pirata. Bai kome na Marina Pirata awe seis or, bon piská, sinta riba e pir. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Loto di dia 56 mil florin. Nan ta warda riba bo. Loto di dia. Loto 5, 180 mil leldo pa mañan. E Mini Mega Plus 440 mil florin pa awe djabierna. Bai kumpra bo loto awe pa bo gana sigur. Esei ta ku Aruba su loteria. Anto tambe mi ker a bisa bo ku Gloria ta warda bo. Hiba e muchanan paso tin stay and play. Fo'i mainta kaba bo por yama tene bo reunionnan, hasi bo meetingnan sinta einan, saboriando bo Starbucks i kombersando ku bo hendenan ku bo laptop bo i bo tablet, sinta einan ku bo wifi trankil. Ta hasi bo trabounan y tambe nos tin restaurante manera PF Chang, Olive Garden, Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Sizzle, tur ta warda bo awo na Gloria. Nos ta pa bo tur momento. Nos ta warda bo na Gloria y di mes bo por sinta wak bo pelicula tambe den e seccion di VIP of e seccion normal. Anto tambe nos tin Gloria Market pa asina Abo por cumpra loke bo mester, cosnan di calidad, hasta pa bo regala. Cosnan di manera, bo sa, echt e marcanan bon. Bay busque, nan ta warda bo aya na Gloria. Tambe Aruba, cushina di tucu. Ey! Awe tin mochi di pisca, mane bo a pidié. Awe nan tin mochi di mulato, pero un bon pida mochi. Mira aki, mira e mochi Ku nan tin pa bo. Awe tin mochi di mulato na kushina di tuku. Kushina di tuku ta warda bo. Anto awe nan tin mochi di mulato ku su aros. Bai buska di bo sabroso. Yama nan reserva awo. Bo tin gana di kome mochi di piská di di mulato awe? Awel ruman, bai kushina di tuku awo. Anto nan tin mochi di mulato i pecho di galiña den mushroom sauce. I tambe sopi di galiña ku funchi. y e menu regular. Pero awe e special special mes ta e mochi di mulato. Mochi di mulato ta warda bo cu su saus, cu su arroz, cu su salada. Hermano, bay p'e. Mi conseho ta fresco fresco cu kita. E mulato ey un tin ni binticuater ora cu el a worde pisca. Pa bo sa, pa bo sa. Anto bo por yama 568 8566. 568 8566 Bai buska bo plato di mulato aya na kushina di Tuku. Nan ta prepar'é pa bo pasa busk'é. Um, Marichi Printing ta kaminda bo por print bo shirtnan. Nos tin tur size, nos tin tur color di shirt na Marichi Printing. Y e cantidad cu bo kier y ta print loke bo kier. Bay na Marichi Printing awo. 586-8989 ta e number di telefon. Eden Garden Coffee House. Habri for di trempan. For di trempan shetor i mei ku bo kofi amor perfekto pa abo saboreá i ta saboreá tambe un tremendo desayuno. I e te tambe ku nan tin i tambe na Eden Garden bo ta haya lunch nes momentonan aki. E lunch sabroso ta warda bo aya na Eden Garden. Hardcore Fitness Center. Einan ta kaminda ku abo por hasi ehersisio. Tene bo kurpa den kondishon. Hasi bo kardio. No solamente bo kardio, pero tambe bo por hasi bo train bo brasa, train bo pianan. Squat, tur esei bo por hasi na Hardcore. Nan ta warda bo di sinku di mardugá te ku dies or di anochi. Bira miembro awe di Hardcore. Sha Wheels and More. Number di telefon 737 39 39. Nan ta tent glas di auto, ranka tent bieu pone tent nobo, 731 8198. Adultonan mayor, pensionado ta ya extra descuento. Nan ta bende bo seat cover pa bo auto, pa lanta style di e auto y proteha e asiento di bo auto. Tambe na Sha Wilson Moore, e adultonan mayor, manera bo bisa bo ta ya extra descuento, pero si bo tin un oficina, anto e sol ta mata e friu paden, nos ta tent e glasnan di oficina pa bo tambe. Bai na Sha Wilson Moore, laga nan handle e pa bo. Traha bo afsprak awe. 737-3939. Bingo Aruba, tur djadumingo Aruba ta den gara di bingo. Hunga bo bingo. Kumpra bo bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Kaya Grandi. I djadumingo gana plaka ku bingo. Dies wega, dies ganadó garantisá. Anto tambe nos tin dies bola di suerte ku ta wòrdu saká promé ku e wega di bingo i Ora bo gana ku sali un bola di suerte den bo bolanan ganador, nifiká ku bo ta gana èkstra plaka. Serbes Balashi Aruba su serbes ta nos serbes nashonal. Aruba su serbes ta pa kòrá. Esei ta serbes Balashi saborié. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento. Ta di Pringles. Tambe kòrda riba bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e kuminda pa bo kachó, e dog chow, yen di vitamina i tambe proteina. Kòrda riba e Friskies tambe. Friskies ta sabroso pa e pushi saboriá. Lucho Towing ta tackle auto y tin servicio di forklifter. Anto awoki nan ta bende forklifter nan nobo nobo cu e cabina cu airco tambe. Ya e ora bo ta traha mas fresco den e deposito. Tambe bo ta haya servicio di Mudamento, nos tin truck pa mudamento pa yuda bo kuné. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo triglicerides. Tambe tèstnan pa prevení diabetes, tèst di suku. Tambe nos por hasi tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. 583 14 15 ta e number di telefòn. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu e adultonan y turistanan ta bishita pa nan weganan di mesa y wega di jackpot. Tambe Molen, ambiente total ta loke tin aya na Molen. Si, te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Tambe mi kier acorda bo cu na Molen bo por. Na bo oulan pafó tin un truck ku ta habi dies or pa bo saboreá bo hot dog, bo nacho, bo burger, bo wrap, bo basket, tur esaki bo por haya na e truck. Food Fit i Birkenstock, probechá! Ainda bo ta na tempo pa bo probechá den e siman di fakansi di e muchanan pa bo haya bo sapato pa bo yunan ku 40% di deskuento. Un ganga Total e ta. Bai buska bo slof di Birkenstock, bo Capris, sapato pa damas, tur ta bai awor aki ku deskuentonan úniko na Birkenstock Store ku ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard, pabou di Maduro en Sons. Einan e ta situá. Bai buska di bo awe i probechá Awe y mañan 40 por ciento di descuento di october october shete te cu 12. E ta un vacacion y ta un siman so, probecha pa bo bay cu e sapato pa e muchanan, e Birkenstocknan y tur e muchanan y hende muhe, sapatonan europeo t'ey cu 40 por ciento di descuento. Backstage Salon, bo por haci bo manicure y bo pedicure y haya tambe haci bo masagenan tambe cu bo tin mester pa bo pianan. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bay probecha luna di october, luna di Halloween, nos ta na bo descuentonan cu abo ta desea. Tur esey ta na Cool Squad na San Nicolas. Tambe Aruba, mi kier acorda bo ariba Super Do It Center, cu awor aki ta bende bo paña pa bo y pa bo henter bo famia. Drenta, mane bo drenta Super Do It Center na bo man drechi bo ta haya e area, e seccion di pañanan cu a haya tambe coleccion nobo. Probecha, bay Super Do It Center, Bai buska bo paña pa bo lusi tur momento. Un 25, e number pa adultonan mayor. Yama un 25, kombersá i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan partisipá. Wing Tun Home Center, esaki ta keda na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Bo mester wasbak pa bo baño, kashi pa bo baño, wasbak pa kushina, kashi pa kushina. Bar di kwartstone, marmer of granit, nos ta zorg pa bo haye. Probecha, bishita Wintun, arma bo kas kompleto, pone loke bo mester, e kama, tur loke ta muebles, sèt di sala, sèt di komedó, sofa, kashi pa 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 bo kamber, kashi pa bo. Tambe pa bo pa bo sala nos tine na Wintun nos tin lay away plan kaminda ku abo por paga poko poko i sin interes. E prijs ku bo ta wak esei ta e prijs i nos ta deliver pa bo tambe. La Moderna pakus di pueblo di Aruba e paña pa henter famia bai buska bo sapato Florsheim bai buska bo faha tanto pa hende homber i hende muhe. E flus tambe t'ei. Flus pa mucha, flus pa adulto, shimis bunita, karson i blusa, pasa. Pasa un rato na La Moderna, nos ta warda riba bo, bunita dashi di tur color, slof, etc. Etc. Tur ta warda bo aya na La Moderna, Pacus di Pueblo di Aruba. Auntie Ann, e cas di pretzel na Aruba, pretzel di cinnamon, pretzel dog, pretzel di jalapeño, Pretzel di pepperoni, Bin na Alhambra bin saboria bo pretzel y tambe bo lemonade sabroso cu ta warda bo na Auntie Anne's na Alhambra. Candle oil, e miho azeta, e butter cora, e tapa preto, den tur supermercado bo ta haya Candle Oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Sorteo di diario, Super Four y Super Five. Corda, e weganan ta bon paga, ta catochi di dos, tres y cuater cifra. Ecotec, Ecotec, baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Bakinan residencial, comercial, tur tey cu Ecotec su servicio. Tambe Taco Bell ta warda bo na es momentonan aki, tanto na Noord, riba Sasaki, patras di Corte na Kinikini Building y tambe aya na Santa Cruz. Bin come taco, saborea bo chalupa, come bo quesadilla, biba bon, come Taco Bell, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. All to car, bo mester di autonan electrico, nos tin e mobilidad electrico totalmente domina. Esey ta na All to Car cu ta warda bo awe mes. Bin All to Car, bin busca bo auto, tanto di gasolin, Eléktriko, van, pickup, SUV, auto sedan, tur ta warda bo na Alto Car y nos a sere deal mesora. Dolce Express, Dolce Express ta warda bo 566 35 85. E ta habri as we speak pariba di Local Store na Palm Beach cu e Kumindanan sabroso, bo por krea bo mesun pasta. E pene, fettuccini e linguini ta warda bo aya na Dolce Express. Nos ta warda bo 566 3585 ta e number di telefon. Tambe shownan Kampion ta warda bo manera semper ke piská fresko. Mochi di mulato pa bo saboreá e weekend aki shon. Bai buska bo mochi di Champou. Mochi di Brazil. Tambe bo ta haya mochi di Dorao, mahi mahi. Bo ta haya filet di mahi mahi. Bo ta haya tambe e mochi di Pargo. Bo ta haya mochi di Picuda. Bo ta haya mochi di Chicheibi of Chicheibi hente. Bo ta haya Piská kòrá di plato, skamá habrí, fresko fresko, rondo kòrá, sabroso e koitá. Anto bo ta hay'é na Kampion. Bai buska di bo. Tambe e siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo hasa. Si, tambe bo ta haya kònkòmber chikito pa bo stoba. Mainta ora bo yega, e pan dushi kayente ta warda bo manera bo gusta. Bo ta haya pastechi, krokèt, hamburger i ham and egg. Tur tei na Kampion Self Service, Juice, Malta Refresco, Ice Tea, tambe tei na Kampion. Bai buska di bo awe, bai buska bo piská, pasobra e weekend aki ta weekend di piská. Shonan Shonan tambe mi kier a korda bo um, ku awe tin like and share. Si, awe nos tin premio pa bo. Nos tin like and share aki den e noticiero di Enfoke. Kuminsá na like and share, bo tin kaha di serbes balashi tapa kora. Bo tin ticket di loto pa loto 5 mañan y mini mega plus pa awe. Bo tin ticketnan tambe pa e Bingo Aruba, Bingo Aruba djadumingo. Bo tin cups di trempan ku 24 ora, kos kompleto. Djis ki bo tin ku hasi? Ariba e Facebook page di 24 ora ku Enfoke, bo ta djis like i bo ta share. Anto e ora ei bo ta kla pa bo partisipá, pa bo tambe por gana. un kaha di balashi òf bingo òf tambe loto pa awe mañan i tambe cups di trempan ku bintikuater ora. Ta nos so tin e tipo di premionan aki pa asina abo por disfrutá tambe mirando nos notisiero i ganando premio manera mester ta. Um, Laga mi wak un rato aki paso. Laga mi kuminsá na trese algun informashon. Em, kaminda, mi ta bai den sekuensia mi ta bai kuné pa bo. Laga mi kuminsá ku e promé. E promé ta ku ayera manera ta konosí Paul Croes, ex minister, sintando un kastigo den prizon, em, a bira malu. E ku urgensia el a ser transportá pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. Anto mester bisa tambe ku na e momento ei el a yega, nan a chèk'e, dòkter tabata sinti ku lo ten'é den hospital pa asina e keda pa opservashon. Pero Paul a disidí ku nò, e no ke keda, e ta bai bèk pariba. Anto e ora ei, ounke nan a bisa pa e keda, el a disidí ku e meta firma pa e bai. Pasobra si bo ke disidí ku bo no ke keda, anto e ora abo i bo salud no ta duna, anto e ora e ta bisa bo e ora ah bo ke bai tòg? Awor e ora bo tin ku firma ku bo ta bai. Bo mes ta riba bo mes un responsabilidat bo ta bai. I esei ta loke Paul a hasi i el a bai. El a bai bèk i el a pasa nochi trobe djayer a pawe den kia. Pero awe el a bole bira malu. E dia aki ta hopi kalor no. I el a bole bira malu i nos a haya informashon for di nos fuentenan den prizòn kaminda ta notifiká nos ku atrobe Paul a bira malu i nan a sali kuné pa hospital. I naturalmente despues ku el a kaba di sali for e prizòn, for e prizon, biniendo abou, nos tabata pará. Esei mester, esei mester ruman. Anto ora ke tabata biniendo abou den ambulans, nan no a bin ku sirena, pero si nan a bin abou ku nele, i na momento ku nan a bin abou ku nele, nos tabata pará tambe. Hermano, te na yega? Na momento ku nan a bin abou ku nele, nos tabata pará ariba e brug ta warda e ambulans pasa bai abou. Aparentemente e e e video ta tei nada yega, aunke bo a bai full full ku e transmishon basta largu, kaminda bo ta mira e vehíkulo pasa, e ambulans te patras aya bo ta wak ta bin abou einan, pero aparentemente e mi koleganan no por laga e kos pasa bai. Chèk un rato riba Facebook no, wak riba Facebook di binti kuater ora, bo ta bai haye kompleto ante ora di problema, hermano. Pasobra si esaki no ta bai, ante ora bo tin ku chèk esun di Facebook di binti kuater ora. Anto e ora ei, kon ta bisa? Um, nan a bin abou ku nele i dilanti sintá un guardia di kia, un bewaker di kia, tabata sintá den ambulans, patras un paramediko huntu ku Paul Croes i e auto blou di kia ku tambe tabata eskoltá nan bayendo direkshon pa bou. Akinan bo mira e personal di prizon sintá dilanti i tambe un auto di Kia bayendo direkshon pabou. Esei ta ora ku nan tabata bai kuné direkshon Dòkter Horacio di Bera Hospital. Famianan, e biaha aki mi no sa kon, pero nan a wòrdu notifiká si mesora, e biaha aki si, ku Paul a bira malu. I mesora nan a bai hospital i promé ku Paul a yega ya kaba nan tabata i nan ta warda yegada di nos amigo Paul Croes, ex minister sentencia cu ta terminando su castigo y nos ta hayando informacion den momentonan aki cu probablemente, probablemente nan lo bay laga Paul Croes den libertad awe. Toch un par di dia prome, un par di siman, dos, tres siman, prome cu su castigo termina. Paul Croes ta e unico, un dje poconan cu no a haya Trein na kia. Hendenan sentensiá pa asesinato, ladronisia, atrako, pa tur tipo di kastigo ta haya trein. Trein ta bo promé ku bo VI terminá. Ke men, bo por bai ku VI, pasobra bo ta bo ta haya tres aña, bo ta sinta dos, anto despues di dos bo ta bai kas. Pero bo ta haya trein, esei ke men bo si bo haya tres aña, anto bo ta haya VI ku dos aña, bo ta haya trein promé ku dos aña ei bo ta bai kas. Anto anto Rocco Chong a bisa ku nun dia òf si el a pidié mes, el a pidié na adrès robes. Pero esun ku mester tuma desishon. Hopi biaha, aunke el a bisa ku ta mi ta disidí, nos a bai find out i a resultá ku ta e mes mester disidí. Esta rokochon di e nunka a honra e petishon di Paul Croes pa lag'é bai algun tempu, algun siman promé ku su kastigo terminá. Pero otronan ka kometé atrako, otronan ka dal hende abou, otronan ka hòrta, etsetera, eseinan tur ta haya trein. Esnan ka wòrdu gará ku kilos i kilos di droga ta haya trein i ta sali promé ku ora. Pero Paul Croes no, pasobra e ta un polítiko, anto komo kontrinkante polítiko, den e kaso aki Rocco Chong no ker a firma pa e bai. Awor. Tur kos ta depende awe pasobra nos a tende ku e next pa bai den e trein awe ku ta e palabra ku nos ta usa pa un persona ku ta bai kas prome ku su tempo termina, esun ku por e ta e next den e trein pa bai. Anto E úniko hende ku por stòp esaki awe ta Rokochon. Ke si Rokochon disidí ku awe e siguiente pasahero den trein pa sali for di Kia, si e no ke pa e bai, e ta yama awor, e ta firma un karta ku Paul ta keda. Ku Paul ta keda. E por, e tin e poder ei. Pero si ta bon awe. E ta na hospital awor aki as we speak. Paul Croes ta na hospital, su famia ta kuné, su ruman ta kuné, su kasá i su yunan ta den exterior di vakansi, pero nan ta pendiente p'e si. I mester bisa ku Paul Croes den e kaso aki lo por haya su libertat awe. Pero Rocco Chong por disidí otro i bisa no, no laga e bai. Den mesun rosea mi por bisa bo ku e chèns ta grandi tòg e ta bai. I mi ta bisa bo dikon. Pasobra un rato pasá eks minister Glenbert Croes a bai kas. Abogadonan a disidí di di negoshá òf kombersá ku Ministerio Públiko a base di su salud, su situashon personal, sirkunstansianan personal pa ku su salud. Anto e ora ei kiko a pasa? Nan a disidí e ora ei ku Ministerio Públiko Fiskal a disidí ku nan ta schors suspendé e detenshon di eks minister Glenbert Croes, ku ya kaba desde ayera a haya bishita di su kerida esposa. El a haya bishita di su kerida esposa, kual tambe a haya okey di fiskal Di Ministerio Publico aunke e ta tin beperking, beperking ta pasobra Paul Croes bisa cu mi haya dos luna di beperking e no por a Hopi mira mas, hopi mas. ningun, Ochenta ningun, dia. nin, cuanto? Ochenta dia. Ochenta dia, e no por a mira niun famia, e no por a mira yu, e no por a mira ningun, ningun, ningun hende, e no por a lesa corant, Ni Bijbel. e no por a lesa Bijbel, nada e por a lesa. Nada contra, pero mi dis mustra bo con husticia ta funciona na Aruba. Mi ta contento. Ku Glenber su kasá por a bai mir'é. Ounke ta tin beperking, nan a schors e beperking pa su kasá Erika por a mir'é. Kontento p'esei. Pero Ministerio Públiko, boso mester ta trata tur hende meskos. 80 dia boso a dal Paul un beperking. Mi sa kuantu Benny Otmar haya. tambe haya. Otmar tambe haya beperking. Benny. Benny haya beperking. Tur a sinta un par di luna Na prizon na kia den pre-detencion, den detencion preventivo etc. Prome cu nan a wordo huzga dilanti di huez. Nan tur a hay libertad despues, pero tur a hay beperking. Den e caso aki, e beperking di Glenbert a dura net net 24 ora. Pasobra mainta el a bay hospital, el a bira malo marduga. Y despues dje nan el a el a el a el a el a a kita beperking pa e kasá, e famia por bai wak e, mi ta kontento p'esei, pero Ministerio Públiko boso mester wak si boso ta hungando ku boso kredibilidat i integridat. Esei ta loke ta pasa, boso ta hungando ku boso kredibilidat i integridat. E pueblo ta mira kon bosnan ta aktua. Mi ta kontento awe ku Glenbert ta bai kas. El a bai buska su famia. Su famia bai busk'é na hospital. Abogado tabata tei. Hendenan, fuentenan den hospital ku tabata tei rònt di banda, hendenan ku a bai bishitá otro famia, a mira kon Glenbert Croes, òf hendenan ku bai buska servisio na hospital, a mira Glenbert Croes bandoná. Nan a mira promé abogado, nan a mira e famia ta bandoná hospital ku Glenbert ku nan. Ke men. Nan a schors e suspenshon pa motibu di sirkunstansianan personal i esei ta di haber ku su salud p'e bai sosegá na su kas i no den sèl na warda di polis. Pero e mester keda koperá ku outoridat. E mester koperá. Ora ku nan yam'é pa bin duna e deklarashon, e tin ku presentá pa duna e deklarashon. I es momento ei nos a ròs tur kaminda pa wak, nos a pone un GPS ariba un dje abogadonan ku ta tei. Pasobra nan di ku nos ku abogado Davis Ellis a kaba di sali di hospital. Nos a ranka sali i nos a bai sper'é na su yegada na ofisina bèk. Asina nos a traha shornan. Asina nos a traha pasobra nos no ka tende solamente for hendenan ka mir'é. Nos mes ke haya informashonnan ofisial i nos a reis ariba nos amigo Davis Ellis pa asina puntr'é, Señor Ellis, E informashon ku nos a kabi haya di testigunan òf hendenan, fuentenan ku tabata e banda na hospital ku a mir'é, señor Glenbert Cruz i a mira abo tambe sali i a mira tambe señor Glenbert Cruz ku su famia bandoná hospital, esaki ta bèrdat loke nan a bisa i kiko ta e rasonnan kiko bosnan a negoshá pa asina señor Glenbert Cruz por a logra su libertat i bai su kas i tur kos ta mustra i e ta konfirmá ku ta sirkunstansianan personal pa cu su salud a schors e suspension e detencion pero na momento cu nan yam'e pa bin worde interroga e tin cu bin pero ata e prome informe asina nos a reis ariba nos amigo Demis Ellis awe n'e para di bus na playa. Señor Demis Ellis, m'a caba e informacion cu bo cliente señor Glenbert Cruz a caba di haya un Libertad pa bai casa di hospital. Conta nos kiko a pasa pasobra esei di informacion cu nos a cabi haya. E ta corecto? Si, nos por confirma si. Mientras tanto Speed algo ainda e e vordering a wordo trata den su pa e prolongacion pero na mes momento tambe a trata e peticion di suspension cu a bin di ambos banda pa motibonan personal di ori a laga Señor Cruz bai. Un rato pasá el a sali tambe, dus famia a busk'el tambe. Pero mas durante dia nos lo traha un statement ku nos ta bai manda kompartí ku prensa. Kon su situashon di salú ta? Ta esei mes ta ta hustamente e base, basta bisa, mi lo no sa ki ta e palabra korekto, basta frágil si tòg i pa e motibu ei tambe a disidí ku ta e. Ku lo no honra, òf den todo kaso lo honra e petishon pa swarso pa motibunan di salú. Pero awor e interogashon ta bai sigui òf kon e koi ta bai? Tur kos ta sigui, es ku esaki kaso no a kaba. Pero manera un bisa nos ta bai saka un statement un djiski. Ke mende ora ku nan si nan mester señor Cruz nan e ta bai personalmente nan pa nan interog'é. Korekto, e tin ku sigui kolaborá. Un tin niun detenshon mas den e kaso aki? Te ora ki. Te ku nos sa, no ta konosí pa nos ku tin mas detenshon. Su señora tambe ta wòrdu interogá ke tu bai? Mi no no a haña mas invitashon te ku awor. Te ku awor. Un biaha so el a bai? Te ku awor si. Ke men señor Cruz a bai kas trankilo awor. No tin fecha? E ta ku famia. Nan no a bisa boso ainda ki dia mester presentá bèk na Landsrecherche? Nada, nada, nada. I nos ta kar vanuit Kampe mirando su situashon médiko i tuma tur kos lo teken in kuenta. Danki, danki. Ta palabranan di señor Demis Ellis. Nos a tende i nos a kore yega blòk ariba señor Demis Ellis ku tabata na hospital. Nan a mira, nan a yama nos i mesora nos a yega kinan pa nos blòk riba dje i puntr'é i el a konfirmá tambe ku señor Glenbert Croes, eks minister, ta bek den libertad bayendo su cas pa motibo di salud a schors su detencion y e lo mester coopera cu autoridad. Keda pendiente, 24 ora lo sigui informa bo. Pero den e caso aki, Pascal, mi no kier un statement di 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 abogado cu famia, mi kier un statement di Ministerio Publico. Awoki e ta keda awoki na Procurador General, Señora Ameline Flanegin. Manda un video nobo. Traha un video nobo, mes un video cu pa traha cu pa detene minister, traha un video bisa cu despues di un dia será, e no keda ni binticuatro ora será, algun ora pasobra nan detene mainta el a bay el a bay prome el a bay RST na Marlies Kazerne Sabaneta, banda di un ora y merdia ora cu binticuatro ora tabata live for di Ministerio Publico. Un bomber mester ta den. E ora un bòm a remintá ei den, e ora i RST Kòrsou a yama Aruba bisa nan saka hende nan djudin. Boso bai landsrecherche. No, mi, nos a kima nan lugá. Nos a kima nan lugá pa nan. Saké, ora nan bai landsrecherche, na e, nos ta yama e landsrecherche, pero de facto e ta e di dos sede di mep. So, e, e den ta, tur hende den ta mep. Si bo no ta mep, bo no por traha na landsrecherche. Anto ora den e, e segundo sede di mep nan na landsrecherche, nan a bai sigui interogá Glambert, pero esaki tabata un voor, un interogashon preliminar. Um, hasi un par di pregunta, etcetera. El a bai kas. Ora el a bai kas, e, e landsregisseur nan haña falta di un detenido. E ora nan desidí di detené nos kolega Marco. Um, pero, no, bai sel. Nan a, brief? Bai sel. No, el bai, bo si, sel, bai sel. Bai wari politie ori pa, pa, pa detení na Shaba. I pa mas o menos un sinku ora di mardugá el a haña problema ku salud. El a bira malu den sel, nan a yama ambulans i a hib'é hospital. I awe el a sali. Ke men, atrobe mi ke mi mi tambe ke bisa esaki, mi ta hopi kontentu pa Glenbert, mi ta hopi kontentu pa su famia pasobra anos no ta desea sel pa niun hende aunke ku mep i lansi shèrshe si ta ta ki ora bo ke nan ke sera bintikuater ora nan ke buska un manera pa detene nos anos no tin problema pasobra obviamente nos hustisia na Aruba ta krom. Anto Hulanda ta purba dreché y Hulanda ta desgraciande. Paso locual cu Procurador General ta haciendo kinan bo ta pone e cara di vrouwe justitie na berguensa. Anto mañan ora nan manda un PG Hulandes nos no mester rabia. Nos mester bisa manera ah dikon Rubiano un por. Paso ora nos pone Rubiano e kone ki ta pasa. Atrobe mi ke bolbe reitera mi ta contento pa Glenbert Croes. Pasobra nos no ta desea prizon pa niun hende. Pero caramba, Benny Sivenger un tin e suerte y Paul Croes tambe a bira malo. E si mester a chupa su dos aña será. Otmar Oduber a bay será, Benny Sivenger a bay será, Besaril a bay será. Pero si bo ta Croes, anteori bo ta di gobierno, anteori e Ministerio Publico ta haci un deal cu bo, cu bo mag bay cas, anto ora mi mester di bo mi ta yama bo. Ke men si mi sinti bon speed, por lo menos asina ami ta mir'é i mi por ta robes. Djis Ministerio Públiko kere make sure ku Glenbert no ta bai riba lista. Esei ta. Esei ta. Pasobra bo no tin puru a pensá. Bo daña su kaya. Bo daña su kaya. Mi, mi no sa si ta Ministerio Públiko mes òf riba petishon di e lider di mep, Evelyn. Schakel uit Glenbert pa mi. Aki rato ta bai schakel uit Andy tambe, dus hij tambe kai ta papiando. Schakel uit Glenbert, anto e no di no di bai sera. Pero basta e no bai riba, e no bai riba lista di mep y e no ta minister mas. Tanto gana e, e, e hoofdofficier, e procurador general tabatin Pa pa detene. kita Glenbert. Detene, kore traha un video, manda un persbericht, splika ku e no tin nada di haber ku timing. No ta nada di haber ku tin elekshon, ta gewoon e kaso a yega asina leu ku awor ke nos tin ku detene un minister, un minister na mando. Anto bo por lag'é bai? Anto bo por lag'é bai asina aki? Nah. Anto ri ami ta puntra mi mes, paki bo ta detene Glenbert? Juist, paki bo ta detene? Paso, mi ke bisa bo, señor PG, ku tur respet ku bo meresé pa bo funshon, Bosnan ta bezig ku Glenbert riba Pelka, riba e kompania doño di Hyatt Place, kompania doño venezolano ni. Pelka, e hotel ei, a traha bou tempo di Andin, no Glenbert. I bosnan ta bisa ku boso ta investigando un kaso di aña binti binti pa binti 22. Kòrda bon, mi tin ke manda e kandela pa niun hende. Pero Glenbert a bira ministro na mitá, pasá di mitá di aña binti 21. Kòrda bon, elekshon tabata na yüni binti 21. Segun mi nan huramentá na sèptèmber binti 21. Glenbert tabata ministro di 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 asuntunan sosial. Den e di dos gabinete el a bira ministro di di Dimas. Anto yori kiko a pasa ku e vergunning di Pelican na aña binti binti? Pasobra loke Glenbert a bisa recherchenan den e prome e prome interogashon, ami a prolongá permiso di Pelka di Hyatt Place, pero ta Andin a duna e prome. I e hendenan ku awe ta traha ku Glenbert ta hendenan ku ta traha pa Andin Bikker. Te me un gang di famia, primo di Andin, prima di Andin. So, um, ke me Andin dame inga su ministerio tur na friends and family. I tur Glenbert ta neem over. Pero bon ta detene Andin. Bon ta detene niun hende. Glenbert bo ta buska. Aunke ku e proyecto aki ta un proyecto. Prome ku Glenbert. Laga mi defende Glenbert tambe mi por, pero si bo bisa algo pasa na binti binti tres, esei ta Glenbert Cruz. Pero abo sa ke manke homber pa un proyecto di tempo di andin. Mi no sa. Ban wak si bosan tin e kaso aki bou kontrol, pero e echo ku bo ta detené un minister na mando, bai su kas, hib'é Marinierskazerne, Bloke kaminda. bloke kaminda, Yo no por drenta den e kaya. mobiele eenheid ku kiko polis ku right sticks. E ridicules. Bosnan ta pone kara di hustisia na bèrgwensa, señora Procurador General. Come on, aki si bai un dikke onvoldoende, laga mi bisa bo. Un dikke onvoldoende. Un dikke onvoldoende. Ba sali tof tof na kuminsamentu, pa bo flaki aki bai un bai un yamada di minister president, ba spanta nan a menasa bo kiko ta. Pasobra ba sali duro duro riba Glenbert, detene ku man duro, despues di tres dia no, e Glenbert su salud nos ta lag'e bai kas. Ata Paul Croes. Ata Paul Croes mi amigo dos dia tras otro ta hibando e hospital cu ambulance paso e tin problema cu su curason. Pero boso ta laga Paul bay toch? No, paso Paul ta yu di Croes pober. E ta yu di Edison Croes, e no ta Croes di e e e e Beticonan toch? Dikon Paul ta me un primo e si no ta haña me un trato? Dikon fiscal señora PG bon ta considera cu Paul a sinta casi dos aña ca faltando un luna pa e sali pero e ta hañando problema cu curason, cu reto, cu salud, dikon bon ta lag'e bay? Pero Paul no tin me un suerte cu Glenbert. Anto e con aki ta pone cu husticia ta bira un joke. Anto ora nos critica bosnan, bosnan ke cera nos. Boso por cera mi, no tin problema. Bai check e comment nan boso sa. Bai cera ken ku boso kier. Ami ta haña e fiscal y e minis e procurador general boso tin ku sigui conseho di opa di Kòrsou. Opa ta e meneer ku ta papia riba Facebook fe Hulanda y Kòrsou. Kai ku falta 22 djente den su boka. Kana bai Santana. E ta bisa nan mira ke bos nan kana bai Santana koba un buraco boso me hinka boso kurpa den. Paso PG, Awe bo a pone cara di husticia na Aruba na berguensa. Awe tu, bo, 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 wak e comentario riba 24 ora. Ora ama manda news cu Glenbert sali liber, mi WhatsApp ta na candela. Tu hende ta hari mi. Di mi tambe, si no, di mi tambe. Anta Patrick, ben serio? Pero, pero bai komen dan. Anto, tin otro hende ta bisa mi, pero Patrick, ba verwacht otro? Mi ke men bosnan ta kometiendo eror tras di eror. Bosnan ta bira detené un kolega di prensa, mi, mi kolega Marco. Bos ta detené, lag'é bai. Bo sa ku nan Fout. ho, nan hasi un fout masha grandi Bosnan a meno. kometé un eror Bosnan ta grandi. detené Marco, poné den un kuarto, boso un bin bèk serka dje mes. Bo sa kiko esei ta? Oh, na Vrijheidsberoving. momento ku ami detené Patrick, Mi pone, mi tin ku bai mustra riba su derechonan Derechonan. i pu- i tambe interog'é turko. Nada brother, djis kohe, pone den un kuarto, despues yama patruya bin busk'é. Paso niun hende na, na Lazo Church kere lei ervoor. Robin nenga di lei ervoor. Ba- Laga Pearl Charles bai lei ervoor na KPA. Pearl Charles di aki nan no. Geen zender. Nan yama Raquel. Raquel Ras tampoco no ta ke hasié. Pero pa bo mira kon Husticia ta haciendo erornan grave, rumannan. Increíble. Y e ta bira, e ta bira erornan peligroso. Aki nan ta secuestra, bo ta secuestra Ba secu- Marco. wa, wa con Robbie ta bisa e señora Leo la Mai, bai- Leo Mai, Leo Mai, Leo Mai, e ta Wa- bisa. Robbie ta bisa, so Robbie sa ke bo ta fout. Robbie sa ke ta Despues fout. Rudy, mane un bon chupador ta binti atras. Anto, Rudy bini su sede, sede mep. Pero atrobe E koki ta serio, e lokual ku Erika, e kasá di Glenbert, ta hasi ayer anochi, Ta bon, ta bon. no ta bon. Mi ta kere af. Pasobra ami sa bon bon kuantu esfuerso a tuma lugar ayer henter dia pa Erika por bai mira Glenbert. Pasobra Pa bèrdat. minis, pa fiskal disidí Pa ku ta fiskal- oké, pasobra tin beperking. No mag haña No mag bishita. haña bishita niun hende. Pero a hasi un eksepshon Eksepshon. pa e por su kasá. Anto bo ta bai saka portret pone riba Facebook. E kuenta Señor, es bo hopi kabes no ta, rabia. bo kabes no por ta bon. Faya, ta Danki faya. Dios ku nan fiskal i PG obviamente mas mep ku Betico a laga Glenbert bai di biaha awe. Pasobra si Glenbert mester a keda den awe e portret ke hinka bosnan den hopi problema. Pasobra bosnan ta burla di e sistema. Bosnan ta demostrando ku mep ta na mando, anto ora mep ta na mando hustisia ta na merced di mep. Na momento ku bo haya oké pa bai bishitá bo kasá, Bo mester bai mester boka saka keto. boka keto, bishit'é, Bai wak. bras'é, dun'é un sunchi, Ayo. hera bisnan sali pafó un rato, hasi loke bo tin ku hasi, i Esei so falta, pasobra pafó di e porta, pafó di e porta tin un gai di polis of No, sea segun of mi ta sea- kia No, segun mi ta kia. ta para pafó. Ku arma den banda, ku pistol den banda, pasobra e tin ku garantisá ku niun hende no ta bai paden. Anto Procurador General ta dobla pa Evelyn, dobla pa mep, laga Erika, kasá di Glenbert, bin mir'é ora ku e ta será, pasobra e ta e ta ku beperking den hospital. Ke men beperking señores ta ku ningun hende Niun hende. por yega serka dje, pasobra e no mag di papia nada, no Ku bai niun bisa nada hende. niun hende. E úniko hende ku por bai serka dje ta Abogado. abogado. Su dos abogadonan. Niun hende Niemand mas. meer. Ni ruman, ni kasá, ni yu. Nada, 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 nada. Ami ta tei ora ku e ruman a bin trese su kona na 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 Shaba. Shaba. El a bin trese su kusinchi, su su orchon, tur e koni, nan a hiba e Shaba kon su pañanan. Anto, señora, mi ta kontentu ku bo a haya un chèns. Pero bo a abusá di bo chèns. Bo a bai koe koe post riba Facebook, esei a bira e bòm di dia awe. Sí. Sa ta manera ku bo a saka potret, manera ku ta sunu bo sa drumi riba e kama pa kolmo. E no ta nèchi. E no ta nèchi pa e sistema. Bosnan ta demostrá, bo a kibra e konfiansa i bosnan a demostrá ku bosnan no ta wòri ku nada. Ta bosnan ta manda. I pa pone chèri riba e bolo, awe PG a dobla na kuater en kuatro K, anto laga Glenbert bai. Anto laga Glenbert bai. Mi ta con, atrobe, mi ta contento pa Glenbert, pasobra berdad ta cu Glenbert tin reto cu salud. Pero e ori, bo ta haci, bo ta haci mi mas contento e ori bo laga Paul bai. Tambe den hospital. No, pero awe ta un deal. Awe men nan tin, nan no tin choice, brother. Nan ta bai, nan ta bai laga bai. Si, nan ta laga bai. Bo ta kere? Awe ta bai, ta bai awe. E ta bai awe, pasobra ya cu unico hende cu por cambia e decision aki, pasobra e ta next den trein, e ta sinta den trein awa. Si. Ta warda warda e trein cusa core. E único ku por kambia awoki ta Rocco, Rocco Chong. ku a bisa bia pasá Ku no ta e. ku no ta e ta disidí. Igual ta Ronnie Pascal e ori. Manuel. Ronnie Pascal na 33 Sabana aña pasá. Basora y Manuel ta na Boerhavestraat. Sí, sí, aki na Check Boerhave. oficina di Calle Las Manuel, Petrone. Manuel, da, Si- Manuel eh, Andrade. Andrade. Anto, ke men, eso, po, wel a bisa bia pasá e e no por disidí. Nos ta check, a resultá ku Ta no e. bèrdat. E mes ta mester disidí. Despues el a bisa petishon mi lugar robes. Brother, bo ta hopi mal hende. Kere mi, Rocco. Bo ta hopi mal hende. Hopi, hopi mal hende. Hendenan ku wòrdu gará ku doshen, treshen kilo di droga ta haya trein. Hendenan ku tira atrako, tur e hendenan ei a haya trein. Anto pa Paul no tin trein? Stop, bambo. Pero, hermano, keda bo trankil. Bo dia ta yega, Paul. What goes wrong, goes wrong. Asina muher bisa na Kòrsou. Ke men, anto, bo sa ken ta kere den karma? Bo lider. Bo lider ta kere den karma. Pues keda bo trankil. Pero aki rato nos a tende pasobra ya kaba nos koleganan ta buskando abogado meester Desiree Cruz ku lo tin ku bai splika tambe ariba e situashon di Paul. Si nan ta bai lag'é bai awe si òf no. I mi bisa bo tambe ku su ruman muhé Eirin Cruz. Eirin Cruz. M'a yam'é mesora ora m'a haya mi informashon di pariba ku e lo ta saliendo pa pa den ambulans atrobe el a bira malo i el a konfirmá mi bèrdat ku e ta bai na hospital tambe el a el a haya yamada e biaha aki si E biaha aki si e biaha aki si el a yamada mi no sa di ken pero el a yamada i el a bisa mi ku E ta bayendo pa hospital, etcetera, etcetera. E ora ei, naturalmente, nos a mobilisá nos hendenan ku a bisa nos ku ya e outo, e ambulansa kaba di sali fi kia, ma sinti nan den baki mate nan ariba brug, warda i warda e lembelansa bin abou i sinta dilanti na banda un kuidador femenino di kia, E i tambe sintá patras den e outo blou hendenan armá di prizòn, di prizon di Kia ku tabata akompañá e ambulans pa Paul no sali kore. Bo komprendé? Pa Paul no kore bai bula den awa banda di banda di waf kinan waf chikito. Pero esei ta e situashon, e no subi ningun boto hui bai. Esei te. Anto. Bon, esaki ta loke pasa awe, pero ku atrobe tur esnan ku ta bisa kosnan manera mi a tende nan ta bisa no e koki ta pone dia ku nan detene Glenbert esaki ta un sa mene kos mi a bisa segun mi Ursel mi a bisa e koki ta pone un nubia skur ariba gobernashon i politika wel. Ke grabi ku yabo? Si ruman pasobra mi ta kanda lihe pasobra mi a zoom. Ora bo zoom e ta bira dificil. Juist. Bo comprende? Pa mi Zoom splica y canamento no ta bay cu E otro. no ta bay cu otro. E no ta bay Riba cu map. otro. Pa mi splica bo, mi ta, mi ta, mi a graba te ora cu el a yega set cu Boulevard. Ah, ta pia bay? Ta pia mi ta sinta riba brug no. A wari ambulans den solo y nan bo mes sa. Ay sure ruman, pero bo manda na werk aki ruman. Ay no, bo a bira bieu, bo tin pols man. No, mi pols no ta kibra asi, pero e ta yanga yanga E ta yanga basta si hermano. Bo tin di burachi ta mira e video aki bo kere. No, mi mester a para un camino y zoom pasobra si wak si nan ta bai. Esei me, bo mester a para y zoom, no cana y zoom, nan ta bai. En todo caso, esaki ta señor Paul Croes den ambulans direccion atrobe pa hospital. Pero atrobe Paul Croes ta yu di e Croesnan pober, ta yu di pobrecito Edison. Paul no ta yu di Betico, pasobra si bo ta yu di Betico bo no tin sel, nan ta laga bo bai. Fiscal, e procurador general ta dobla den 4K y e ta laga bo bai. E ta mustra manera bo ta sigui instruccion di esun ku a pone binan. Claro, ta ken a nombra bo, señora PG? Bo ta keda feshel o bo a kai pa bira PG? No! Un politico mester a nombra bo, un politico mester a firma bo Amiguis. Bo amiguis. Anto bo amiguis a yama bo, bisa bo laga Gemmy bai. Pasobra e famia di Gemmy segun mi ta basta rabia cu la prima Effe. Pasobra Effe bai bisa nan cu e no sa cu nan ta bai detene Glenbert. Señora, bo sa, bo no mester a bisa ku bo no sa. Mihó pa keda keto. Dia ku nan mete den pòl, nan bisa, nan bisa Mike. Nan bisa Mike, klaro, mester bisa ta head of state. Mihó bo no a bisa nan ku bo no sa. I nan tur sa ku bo sa, pero nos no ta papia. Pero abo, ami no ta sa di nada, nada bo no sa. Bo ta sa si dia nan detené Kevin bo yu? Bo ta sa dia Kevin a bai será pa bringa den gusto? Bo ta sa esei? Bo ta sa ku bo yu den yu di bo kasá den banda tambe ta sospechoso awoki? Nada bon sa. Anto ayer ta laba auto pafó. E tin un Nissan Sentra kòrá, poko bieu, na Guayaca. E gai ta na Aruba bèk, no? Un bolaga ta laba auto ayer pafó, hende a mir'é, hende a mir'é, hende a bisa, Ambo, biba lèker ambo. Na Aruba bèk, e bin for Slovakia, e ta na Aruba bèk. Na Aruba si bo ta mep, si bo ta mep na Aruba, bo ta hòrta, malversá, atmití ku bo a hòrta. Pero bo no bai será, bo no bai será. Ate kita kana ronda ahí. Ate, ta kla. Ayer ta laba auto. Y si bo bai será me, procurador general ta laga bo bai mesora basora. Na Guayaca. Nan bisa hace adres, mi tini. Ke men. Nan di ku mi den e bocht ei nan, prome ku bo den Guayaca residence. Einan e ta biba. Einan e ta biba. Anto e e e einan e ta tata mi ke mi ta laba auto, pa bo sa. Ke men basta druk. Pero esei ta e situacion shownan, cada ken mas laat señora PG tira un bista riba e comment nan wak con contento e pueblo ta cu boso Cubo. nan. Nan ta su o e pueblo di Aruba ta orguyoso cu nos procurador general. Y nos E mester ta e miho Net PG di mundo. Net nos elogia bo cu di Cu bo bo dos video. dia pasa cu bo video cu basa un tremendo co. Y bo PR ta ta bon. Pero Pero bo wesi lomba si bon tin. Dia Dios a parti wesi lomba bo ta ta AO. Bo no a yega pasobra bai un yamada di Minpres y ba dobla y bo a mas un nan ta bisa un saki te den awa cayente. Bo ta bo a bira awe un saco di te den awa cayente. Esei a pasa bo awe. Bo a bo a sucumbi bo no ta por a maneha cu e presion. Awel e ori if you can't get the heat you can't stand the heat get out of the kitchen. Ñu e no invitá bo bin bira PG, ta bo bin bira. Pero Procurador General ta un trabou cu bo mester tin wes y lomba y tin ora bo tin cu tuma decisionnan cu ta dificil y fastioso. Pero pa bo tin cu bin tuma un decision y despues di un dia bo ta dobla, e ora no tum'é, bo mester a laga e homber liber. Bo mester a lag'é liber, trankil. Paso, ay, e ta malo. Ah, Benny ta malo. Benny no tin mama. Benny no tin tata, Benny no ta kasá, Claudio no por a bai den kia bai wak Benny, tòg? Pa un par di tempu. Paul Croes, Melanie no por a bai wak e, tòg? Paul Croes un tin mama, Paul Croes un tin tata, Paul Croes tin ruman. Pero ora ku ta bosnan, ay ta piká. Ta komprondé, prizon no ta dushi pa niun hende, pero ora bosnan ta bai kuminsá hasi joke ku nos hustisia, No ta pa avp, no ta pa mep, no ta pa niun partido politico. E señora PG bo ta pone cara di vrouwen justitie na berguensa. Esey mi ke bo comprende. Pa ley awe tardi bo tin cu skibi bo carta di retiro, bo ta mande pa gobernador, bo ta bisa señor gobernador danki pa e honor cu mi a haya pero e sapato aki ta mucho grandi pa mi. Mi ta bay traha abogado. Laga mi bay traha na abogado, mi ta bay bek Centrale Bank bay conta placa. Hasi mi trabou na Centrale Bank, pero e trabou aki di Procurador General mi no por hasié, pasobra mi no tin, mi no por bai kontra mi amiga Evelyn. Ora Evelyn yama mi, mi ta tembla. Mi no por manehá. Anto yori bo no ta sirbi pa e funshon ei. Pasobra abogadonan ta yama mi awe meinta, nan ta bisa, Hòmber Patrick, Akinan Demus ku Vito dal un home run. Saka e homber Pa fo'i stadion e bala kai. Akinan Demus Ellis i Vito Caro, dos abogado, a dal e bala sak'é pa fo'i stadion. Nan a skor. Claro, y pa Glenbert tambe. Y ta nan ta bay cuestiona nan, pasobra mi a bisa nan, nan a bisa, bosnan a gaña mi den mi cara, bosnan a bisa cu e homber tin beperking, pero ata un potret aki, un selfie saca, anto Lombo sunu. Lombo sunu, e homber lombo sunu, mi sa sa tin paña bisti, pasobra por ta net a caba di tira un copo por ahí, pasobra ta sucede den camber cu e señora. E bewaker no ta bai den kamer, keda den porta. E bewaker ta gewoon para skucha. Pa ningun hende. Bati man pafó. Sí, hace sordo, hallo, bai suave, bai suave. Suave. Bai suave. Suave. No, pero anyhow, esei ta un wega, pero em, e, loke mi ke menta ku mi nan mi kere bisa, bos nan a gaña mi. Pero ora ku bo bai find out, nan di ku mi no, ta officier mes. Nan a duna, Ministerio Público a duna ordo Ku e señora bai, ke men e beperking ei ta ta limitá. Kontrario na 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 Benny ku ta pari luna den den sèl sin wak hende. Paul ku por a wak ni Bijbel por a lesa. Men si diablo papia kuné en tin Bijbel pa kontestá e diablo pa kore kuné. Por ehèmpel. Pasobra tur e kos ta pasa bo ta sera no. Bo komo tur e kos ta pasa den kabes di tur hende ku ta sera ei den. Pior nan por tempu ku beperking leu den un sèl ku bo no por skucha hende mes. Ni lucht, bo por haya, bo por lucht. Pa bo wak kon leu ku ta bai. Anto, ami ta komo di kon bo sta midi boso konan. Serio. Bo stan ta hungando ku boso kredibilidat, hungando ku boso integridat. Awe mi ta kere no tin kredibilidat mas. E señora PG, señora, e mihó kos bo por hasi ta, bo ta bai na bo amiga ku a na bo trabou, bo ta bai serka bo amiguis, anto bo ta duna bo karta di retiro i please bai bo kas. Pasobra señora. Awe mi tin ku bisa bo, bo no ta sirbi pa e funshon aki. Ba sali bon so. Ba sali bon, pero ba dobla en 4K. Esei ke men afgelopen. Bo ta, bo ta uit. E trabou ku bo, e trabou ku no ta bai, paso ta p'esei tin bia mihó nan pone un hulandes komo PG, pasobra no, no mag sukumbí pa preshon polítiko. Abo a dobla pa preshon polítiko. Te, bo sa ki ta pret? Tempu di Benny, tempu di Paul, tempu di Otmar, tur e meun abogadonan tambe a purba bisa ku nan kurpa no ta bon, nan ta malu. E tempu e fiskal no a wòri. Sera nan! Sera nan! Anto prizon ta humiashon, no? Prizon ta humiá, ta humiá bo. Amo a tende Otmar konta storia kon un nori mardugá Mobile eenheid a drenta den kia, habri porta, tapa bo cara, saca bo for na jockey. Otmar, puntra Benny leke bisa bo. Ata Puntra bo pa- Benny kon ta pone kita paña. E di, but kita pasando ki den? Bo Benny a mak mee un strip show gratis. E mi mester a strip pa nan. Mester a strip pa nan. Saca su madiki. Benny mester a strip pa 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 nan ta nan ta hasta check bo dilanti y patras si bo no tin nada escondi, imagina bo. Un humiashon e na pasa. Pero ya, depende ken bo Y ta. laga bo sunu den cel tambe te ora nan caba. Tur e koni e ex ministernan a pasa den dje. Pero depende ken ta bo amiga, depende amiga di ken bo ta, ken ta bo contacto, ken a na bo trabou, anteori bo ta dobla. Pero e ori bo no ta digno pa ta na kabes di hustisia. Paso, Señor hustisia su wowonan ta tapá. Asei ta e e e e imágen. Vrou hustisia tin su wowo tapá, paso e no mag distinguí nada, e ta neutral. Pero danki na Procurador General di Aruba awe nos a hisa e kontiki pa e PG e pa e Vrouw Justitie tok pa mi ah no si ta Cruz di Santa Cruz awe nos a laga e bai pero si bo ta Sivenger di Madiki bo ta di Rancho ta mucho homber ku ta kore pia abou den bario fastioso abo si nos a sera bo y pasobra bo ta preto Bo pia ta plat. Bo pia plat pero e otronan si bo ta Cruz di Santa Cruz anto e ori no bai bo kas e kurpa ta malo bai bo kas. Pero Paskel awor mi ta bisa bo un kos di berdad. Laga mi, laga mi, laga mi mustra bo kon, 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 kon e weganan aki ta. E weganan aki ta, ku tur respet, Glamour no ta malu, Pascal. Glamour no ta malu. Esaki ta e komedia ku bo por hunga pa bo yega kaminda bo ke yega. I el a yega kaminda ke yega. Pasobra si tabata otro hende, kere mi awe. Un hende malo no ta bai kas. Si el a bira bon, el lo mester a bai sèl bèk. E no a bai sèl bèk. Awor ke nan a bai kas. Ke men, esaki ta gewoon e, ya mi a komedia, pero por ta tin otro palabra mi por usa. Esaki ta e, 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 e henter e show ku bo por, e chèns ku bo por hunga gaña malo. Ruman, ku tur respet, Glamour ta, Glamour no ta malu. Tende, e por ta un tiki malo pero mi no pa malo pa bo bo hasi tur e dramanan aki. Ok? Ku tur respet p'e, etcetera. Pasobra ata ta smile ayer ku su kasá riba kama, por ta hasta un kweki nan a tira, ke men bo no sa nunka, anto i awe el a bai kas pa kaba ku e resto dje trabou ariba kama. Ke men e ta malo, si bo ta malo i bo a bira bo. Si bo ta malo bo sa hospital, nan mester a tene bo. Esei bo tin un punto. Esei ta un punto. Si bo ta bisa ku Glenbrook Cruz no ta bon pa prizon, e ora mester keda den hospital. Juist. Hende malo ta comparacion ku hospital. Esei ta comparacion ku mi ke. Pero bo bo bisa mi no, Glenbrook Cruz ta malo, anto bo ta manda e kas. E e koi ta un mi ke men señora PG, bo mes no ta realisa ku bo storia ta manera e storia di Cha Nancy ku Shon Arey. En ta bai Si bo ta bisa ku Glembert Cruz ta malo, e ora bo tin ku internet den hospital pa dokter por yud'é. Pero bo bo mand'é kas. Pasobra e no ta malo, ta gewoon bo no ke pa e bai será. Ah oke, ke men Evelyn no ke pa Glembert bai riba lista di mep, ta kaba ku su karera politiko, ta kit'é komo minister, humi'é dos luna promé ku elekshon. Un par di ora despues mester a manda su karta di retiro. Obligá e ora si Evelyn sa pa yama pa pidi pa karta di retiro. E yama promé bisa nan, ey famia, mal Primo! Primo, mal notisia, mañana ta bay sera bo. Esei ta yama. Pero e ta yama su mañan si bisa, e karta di retiro, por fabor, trae e karta di retiro. Ata e karta di retiro, o Glenmore ta bay. Pero esei bo sa ke. Djis boso ta ta ke a Saca Glenbert afó. Pasobra kisas e ta creciendo demasiado, kisas e ta un peligro pa famia, kisas ta Evelyn ke su votonan ta 1929 voto segun mi, Glenbert tin cu ta basta, casi 2000 voto. Saque afó. Una bes cu el tuma su retiro di mep, awor e no ta sospechoso mas. Awor e mag bay cas. Awor, awor mi tin un conseho pa bo, Gammy. Un conseho cu abogado, ami ta un abogado liber pa bo. Awor mi tin un konseho pa bo. Mi tin un konseho pa bo. Tende, tur loke nan bo por hasi bo kas ta, hasi loke bo tin ku hasi ku bo kasá riba kama, e kehamentu nan por skucha, pero no papia nada. No papia nada ei den. Wak ke pasa ku Paul? Kana ku bo stul será. Ora bo lanta mainta bo sa bo kasá dushi bon dia. Pasobra awor ki nan lo koy bo kas. Nan tene hebok. Nan tene hebok kompleto, Glenn. Ke men aki rato fiskal ta konta kuantu be pa siman bo a papia ku bo kasá, kuantu si be pa siman bo a drumi banda di dje, kuantu dia bo a pleita. Tur loke pasa den kamber, den kas, tur kos nan ta bai. E kehamentu, bo por los un bientu duru, nan por skucha bo via koy. Tur esei nan por skucha, pero e no papia nada. Ku por usa kontra bo pa kolgá bo. Paso as we speak, tene aki, Gambi, mi ta ta pará ei banda no. Ta un entrada, un salida tin. Ma mira, no un, no dos, no tres, no kuater, pero sinku òf seis outo di Lange Jersey ku RST sali. Esei ta nifiká, si nan bin detené bo, bo ta kere nan mester dies hende na bo kas? Ta un hende bin detené bo. E resto. Mira ke un team di tres, kuater ta sufisiente tòg. E resto a bin pa kore kabelnan den bo blafon. Pa pone bo kasá para un banda di nan, warda bo, nan a bai ku bo. Ke men laga nos konsehá bo un ratu. Si bo ke pa nan kabi horká bo, wak pa bo sinta ketu, ketu. Ke si ta? Ok, sinta ketu awor den kas. No papia muchu, esun ku bin bishita bo no papia riba e kaso, pasobra bo sa unda e speaker ta hinká, den kua stul, den kua plafon, etsetera. Ke men, pero awe awe den konferensia di prensa di Prome Minister Prima Evelyn Wever Croes, Esun ku no sa di nada. Esun ku sa nada. Mi no sa, mi no sa. Nos a logra Ken bo ta kere bai conferencia wey? Boso por tene aki. Prome ku mi bai bisa boso ken a bai conferencia, like and share. Like and share paso awe nos tin kaha di serbes balashi tapa kora pa bosnan. Cups di trempan ku 24 ora, ticket di bingo Aruba, ticket di loto y ya bo sa completo. Taki so bo ta haye. Like and share paso nos ta bin ku hopi informashon mas mane bo gusta. Anto mi kier a bisa bo mesora like and share mesora like and share like and share like and share. Anto si esun ku a bai e konferensia di prensa awe atrobe di nobo atrobe di nobo nos keda ripiti e palabra ta Marco Espinosa e mesun hende ku Evelyn a mira den su boli kristal Ku su karma tabata na kaminda Pa nan ser'é. Pa nan ser'é. Bo komprendé? Esei a da wak. Pero ora ku PGI yam'é bis'é, Gembi ta kai mañan mainta, en yam'é famia bis'é. En yam'é famia bis'é. Pero mi kier a bisa bo ku Marco a hasi dos pregunta na e prome mandatario relashoná ku e retiro di Glenbert Croes e karta ku a drenta. Laga nos skucha. Adelante Marco papia ku Tanchi un ratu ku no sa nada nunka, pero laga nos skucha kiko Tanchi a kontestá bo. Premier Wever Croes. Bon dia Minister President. Riba locual ta e tema di e retiro di Minister Glenbert Croes, of ex minister awo, el a haci esaki tambe distancia su mes for di partido mep caba? Si, el a entrega su retiro na como como miembro di partido mep tambe. Eh, eh, señora ta manera den ke contesta masha. Masha cortico. Kort en krachtig. Kort, kort en krachtig. Sí, el a, el a, el a, el a distancia. Ta bo me pidi, bo ta papia? Ja. Gozaba como te contestaba. Ah, sí, el a distancia. Ma Paso, shon, bia taba pasa- exigí pa e, e pidi su retiro. Paso, bia pasa, Becerril a keda Tur tempo. Ta nos a bisa, hey, ainda ta ahí. Ainda su portret a sali, etcétera. E ora iba kore bai bis'é pa e sali. Pero ya, asina kos ta bai. Despues nan ta bisa, no, e e Glenbert ta un ehèmpel pasobra e mei a pidi su retiro. No, shon, bosnan a pasa un lei na aña binti binti i un pa boso manka Benny. E lei yama lei Benny Zievinger. Pero karma, ken ta e promé víktima di e lei? Glenbert Croes. Bosnan a traha un buraco pa avp cay den dje, bosnan ta e prome hende cu cay den dje. Anta awor bos a cay den dje, pone homber pidi su retiro di di gobierno, pidi su retiro di partido, awor fiscal ta ok cune, OPG di cune, no bay bo cas, bay descansa bo curpa. Bay sosega bo curpa. Bay sosega bo curpa. Tende, pero shownan esey ta e unico problema cu Evelyn tin. Evelyn ta rabia cu Raiz. Pero awo cu Joffrey a bandona Raiz, e ta reta Raiz pa wak si ta bula cabes di Joffrey. Den conferencia di prensa. Si, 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 si. Si, el a, el a, el a reta di Raiz, mi ke wak bo kita Joffrey. Pero bon, Joffrey bira un ayudante na cas y y te Joffrey ba bira stout tambe. Y nan ta busca manera di haci bon, mi no sa, eh, wak, ayer nos a menciona y tu, e rumor cu sa core cu Evelyn no ta bay como lider mas, pasobra nos amigo Dangui ta bay como lider y su tweede man lo bira Joffrey. Asina Kaya ta papia. Y Kaya, ora Kaya papia ta berdad, pasobra Kaya papia cu Joffrey ta bay tambe. Tembe Y el a tambe. bay. Y Joffrey nenga nos cuatro biaha ke ta bay. Cuatro biaha el a bisa, no, E ta ta por manera, rais. ta ken? Ta Judas o San Pedro? Ken a nenga Cristo? Judas? Judas a nenga Cristo. Judas, a, ah no, bo ta un Judas. Nan ta bisa bo. Ah no, con? Ah no, el a nenga Cristo tres biaha, of esa rais tres biaha, grabá cu nos tin anto. Osea, mas biaha el a neng'é. Pero den e caso aki finalmente, bo ta como deci, bo ta den temporada di, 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 di Jesus e cone, bo ta bay fierno, ruman. Ta fierno bo ta bay pa loke bo haci, bo a nenga Cristo tres biaha. Bo a nenga Jesus tres biaha. Ke men, awo, bo a laga rais, bo a distancia bo di rais, mesora bay un aliado. Bai un aliado, anto esei ta Tanchi. Tanchi a bira bo aliado pa sostene bo den e e kousa pasobra awo nan por sera kabes ku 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 oposishon etcetera pa baha bo. Por. So ku bo desensia si ta bon i Patrick ta ser dilanti ayera i ante ayera tambe dia ku mi no a bin traha pasobra mi no tin stem i mas e aña. Anto Patrick a trese dilanti ku bo mester bai ruman. Bo mester bai, pero bo no ta bai. Pasobra awor aki bo no ta den rais mas. Bo ke hòrna e bolo i bo meke komé. E ta Anto bai. e ora kiko a pasa awor? Awor bo haya un aliado, bo haya Evelyn ta bira bo aliado. Promé rais, Paso Evelyn. Xiomara ta zundra, lastra nan. Oh, bo kòrda mi kiko, kòrda riba e akuerdo. Awor mep ke Geoffrey riba nan lista. Juist. Pero Geoffrey tin un pre-akuerdo ku Gerlin kaba. Sí, awor bo wak a base bunitesa ken ta ko. Bon, si ta bai pa Nan pone Xiomara, Evelyn i i Gerlin. E ora di Xiomara gana. Pero Xiomara tin don e gao. Xiomara tin don e gao, esa. Enrique Iglesias. Pero dusi dusi den tur e diskushon aki pa Geoffrey bai riba mep, mi sa si bo ta get ku ta abo no ta riba no. Pasobra tur hende ta ofresiendo Geoffrey number dos. I si Geoffrey bai dos, esei automaticamente abo ta bai pa di cuatro, cinco nei, paso Dangui ta bin prome cu bo. I Dangui ta keto, no? E silencio di Dangui. Ta cos pa bo vigila. Bo tin cu vigil'é, paso ta Oudberta, ta Yunel. Ora Dangui ta keto, bo tin cu wak bo caya. Pa no bin sorpresa. So, ainda por bin sorpresa. Paso Dangui ta keto keto. I Geoffrey no tin fin di anunsiá ku e ta bai riba Gerlin pa kaba. Tanten ku Geoffrey no anunsiá ku mi ta ku Futuro, e partido nobo di Gerlin Cruz, e ta keda un free agent. I mep ta basil'é, ken ta basil'é, otro ta basil'é, tur kere. Pero den e proseso Geoffrey ta violando i ta minando nos demokrasia. Anto esei no mag. Komo hurista, bo ta un jurist, bo ta un abogado, bo sa masha bon den parlamento bo por bira independiente, aunke mi ta haña koe onethisch, pero mayoria ta hasié den tur partido. Den mep, nos ta kòrda e señor aki, kon su fam ta Lejuey? Ah, Daphne. Daphne Lejuey a bira independiente, el a bai for mep, pero el a keda ku su asiento. Gerlin ku Ryson a keda ku nan asiento. Nan no a entreg'é na avp. Aunke Gerlin a saka su mes den voto, Ryson ni su famia vota p'e. Ke men e pobre keda parlamentario awe ta kobra P'esei mi te awe ta kobra salario ku ku voto di otro hende, no? E ta un bastardo politico. Juist. Ke men, pero e ta sosodé. E no ta bon, pero e ta sosodé. Pero den ministerraad no ta eksistí un minister independiente. Einan bo tin un koalitsie di mep i Raiz. Abo ta minister dankzij Raiz. Anto esei pa mi ultimo tempo, ayer anochi mi ta kombersá ku un un amigo di mi ku ta ku ta sigui politika hopi di serka. E ta un bon konosedó di politika, e ta yu di un eks politiko defunto, defunto politiko. Anto ta bisa ku e e koi no ta bai ruman. I i mi diskushon ku mi tin i por ta ami ta bin di e oude garde, e muchanan yòn awendia den politiko, den politika, di tur partido no, mi ta bisa bo di un, di tur partido. E generashon hoben nan ta wak eke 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 en de rest mas stikken. Nan ta wak nan mes, nan ta wak nan bienestar. Anto partido ta bini di dos lugá. Anto einan mi tin un diferensia di opinion. Promé ku bo a bira parlamentario i promé ku bo a bira un minister, un lider polítiko a scout bo i pone bo riba un lista polítiko. Pueblo mester a vota pa bo riba un partido polítiko. Anto danki na e partido ei, mañan ku Dios ke bo a bira un parlamentario, te hasta bo por bira minister. Pero ora bo bira parlamentario, bira minister, bo no por lubida bo base i bo base ta e politieke partij. Nan ta lubida, no. Awor bo, mi ke men pa hopi bia mi kritika Ursula Arends i Raiz. Ursula scout Geoffrey pone riba lista. Danki na Raiz pa bira minister. Awor bo ta kòrta orea di Ursel pa bo bai ku Gerlin. Awor bo no sa si bo ta bai ku Gerlin òf ku Evelyn. Bo ta den dos. Pero bo ta riba un kòrtamento di orea, bo ke diborsiá di rais, pero bo ke keda drumi riba e kama ku nan. E no ta bai. E no ta bai. Si bo ke bai for e rais, pasobra bo tin otro partido ku ta ku bo ta kere ta bai ta mihó, anto bo tin ku dal bai. Bo tin ku tuma bo retiro komo minister. Bo no por keda. Anto esei ta un kos ku Nelo di bera skibi poko dia ei i mi a komprende ku Evelyn Wever Croes tambe papia di dje awe. Paso mientras ku e joke aki, paso nos ta hasiendo politica na Aruba un joke. Mientras nos ta ki joke aki, Hulanda ta pira mira nos manera poko payaso. Nos ta fayando nos mesun democracia. Despues nos ta puntra dikon Hulanda ta mete, dikon Hulanda kai aden. Nos mes ta invitando Hulanda pa bin kai aden. Pasobra nos ta haciendo joke cu cosnan serio. Nos ta minando nos mesun democracia. Nos tin un pais, rumannan. Nos tin un pais y nos tin cu goberné na drechi, met eer en geweten. Nos no por ta asina cu, ah no, awe mi ta Raiz, ma mañan mi ta cu Gerlin, otro mañan mi ta mep. Ta ki tipo di etica esaki ta? Ta ki tipo di lealtad politico Geoffrey Wever a bin cu den anto? Ta parce manera Geoffrey no ta leal na nada. Un pa dos, bum, awe bo ta kinan, mañan bo ta yanan. Anto lanta pa e zomaar. No, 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 no. Asina ki e, e no ta funciona. Pero laga nos ban scucha Evelyn Wever Croes cu a papia tambe awe riba henter e desaroyo aki di, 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 e ta reta pues Raiz. Pasobra Raiz awoki tin cu call the shot. Si Geoffrey a bay cu Gerlin of e ta bay cu mep, bo tin cu laga e bay for e ministerraad. Laga nos scucha kico e ta bisa. Minister ta remarca cu e tabata tin descontento. kaba, a premirá e ku esaki lo a kondusí na su retiro for di Raiz. Kiko pone minister pensa ku esaki tabata e kaso? Diferente kos. Naturalmente mi lo limitá mi mes na tur loke ta wòrdu bisá públikamente i mi ta kere el a bisa esei den kombersashonnan ku bosonan tambe. E no ta ta di akuerdo tampoko, bo por a wak esei na su aktitut kon tur e tema di Edgar Vrolijk a wòrdu atendí kuné. Pero mi ta kere bo tin ku puntra e. Minister tambe e ta tin aserkamentu di parti di mep pa asina aki señor Wever subi lista di mep kisas? Bo sa Marco awor si bo ta pone mi bisti mi pechi di mep so pero pa esei mi ta bai invita bo pa un conferencia di prensa na sede di mep ora ku nos ta kla pa anuncia nos lista e ora lo mi por bisa tambe ken si nos a aserka y ken nos no a aserka ainda. Minister tambe a menciona un rato pasa ku ta pidi cierto garantia di e parlamentarionan di e Raiz e ora pa su sosten pero si E minister aki subi un lista nobo of kisas un lista di oposicion, ban pone asina. E garantia ta kom te vervallen de facto. Kon lo haci ora pa tin un minister cu no tin un signatura cu ta den e den e kisas den e rangonan di locual ta den e gobernacion? No, bo sa Marco, e cos kinan ta hopi senciyo. Esaki no ta un problema di mep. Ami komo Minister President mester tin e garantia ku mi ministernan na tur momento ta gosa di e sosten di Parlamento di Aruba. Awor mi ta hiba bo bek na aña binti binti ora nos a retira Marisol Tromp komo minister. E motibo ku nos a retira Marisol Tromp komo minister ta paso e Parlamento su mayoria no tabata sostene mas. Su propio frakshon no tabata kier e mas komo minister i nos mester a retir'é paso si no lo el a hinka ful gobièrnu den problema. Mi ta duna bo un ehèmpel. Si en caso cu e parlamentarionan di Raiz no ta sostene Geoffrey Wever como minister, pero si Ursell Arends, parlamentario di mep ta sostene ministernan di mep, un djiski nos tin cu bay trata por ehempel e presupuesto binti 25 of presupuesto supletorio binti 24. Y si e ora mi no tin un mayoria den parlamento, ya, mi no por goberna tampoco. Ke men pa mi ta hopi importante como minister president y p'esey mi a pidi aclariacion di e lider di coalicion den e caso aki cu ta lider di Raiz pa mi haya por escrito cu e parlamentarionan, no solamente e partijraad di Raiz, no solamente e lider di Raiz, pues esey nan a pone por escrito caba y mi ta kere, mi por kere, mi no tin niun motibo pa duda, pero loke si ta asina ta cu Misha Raymond y Raymond Kamperveen na mas di un ocasion A kibra palabrashonnan ku nos a hasi den kuadro di koalishon. Ke awor no ta niun motibu pa bai den tur e ehèmpelnan, pero nan a hasié na mas di un okashon. No ta kos ku bo ta palabrá algu i bo por konta riba nan palabra, i pues ta hopi importante pa sa awor kiko ta bai pasa. I si nan ta sostené Geoffrey Wever, manera mi a bisa, legalmente Geoffrey Wever ta keda komo minister. Pero nan por sostené Minister Geoffrey Wever pa e siguiente siman. Despues e siman aki e situacion por bolbe cambia. E rei por tin falta di un minister atrobe. Pero p'esei mi ta bisa bo, e no ta mi problema, e no ta mi bomboshi, e no ta mi fiesta. A nan tin cu handle nan cos. Si nan pidi mi p'e keda, ta pasobra mi ta conta ke ta keda. Anto esei mi kier un garantia di tur hende cu ta relevante den e partido ei, pasobra tin cierto conseheronan cu ta play mas importante cu e parlamentarionan me, ta importante pa nan tur bisa cu nan ta sostene y nos ta sigui te na final cu Geoffrey Wever. Ami no tin motibo pa desconfia den Geoffrey Wever, mi no tin motibo como minister president pa descontinua su ministerschap, pasobra con cu bay bin, wak awor akinan, nos economia ta bayendo bon. E turismo ta bayendo bon, economia ta bayendo bon, comercio tin confiansa den gobierno. Esaki no ta un momento eigenlijk pa bo cambia un minister di economia, pero e no ta mi fiesta, no ta mi bomboshi, no ta mi decision y no ta mi partido. Ami como minister president kier tin e trankilidad cu nos por sigui goberna. P'esey awe nos ta encarga Rocco Chong cu e cartera di Labor, Energia, Integridad, sorry, Integracion, pa asina nos tin trankilidad e resto di e periodo I e mesun trankilidat ei mi mester pa loke ta e ministerschap di Geoffrey Wever. Dus pa kontestá bo pregunta spesífikamente, si awe nan manda mi un karta bisa sí, awe sí, pero mañan no, pasobra nan un gusta ki lista el a subi, anto e ora nan tin ku bin bèk i bisa, ey, nos a duna bo un karta ayera, pero awe nos a kambia di opinion, nos no ta sostené mas. Esei ta loke bo ta verwagt den un proseso asina importante. E perspektiva por kambia si señor Wever subi kisas e lista di mep. Esei bo tin ku punta rais. Ta nan ta esun ku tin ku bisa si nan ta sostené òf no. I i ta hopi importa wak. Ma hay un karta di Partijraad di Raiz kaba ku ta bisa laga e minister Wever sinta ful e periodo. Mi ta sali e punto di bista ku e Partijraad di Raiz a tene kuenta ku e por bai subi un òf otro lista polítiko òf niun lista polítiko. I by the way esei ta algu bo tin ku puntra minister Wever mes, ta kos bo puntra ami. Ke men, esei ta loke nos tin mester. Nos ta, e gobernashon ta un kos hopi serio, Marco. No ta tur hende ta realisá esei. Ku bo ta pasa un kartera asina pisá manera labor, energia, integridat, integrashon pa un minister ku tin su mannan yen kaba di trabou, ta mustra e seriedat. E mesun seriedat nos ta pidi di nos partner den koalishon ora ta trata nan ministerio. Señora Nechi, bunita storia, bunita contesta, pero m'a scucha un parti caminda dos biaha bo ta bisa, Marco, esaki ta problema, esaki ta problema di mep, esaki ta problema di raiz. En ta mi bomboshi. Ta mi bomboshi. Awor mi ke bisa bo, no? Pasobra bo ta sinti ku mi ke mira si mañan, e no te pasa, pero mi ke dis bisa si mañan Geoffrey Wever a subi un lista di avp dia diesocho di oktober ora entrega lista, bo tende ku Geoffrey Wever ta riba lista di avp. En ta bo bomboshi, en ta bo problema, pero kere mi lo bo rebenta. Kere mi lo bo rebenta. I se bai riba Gerlin ta. E se bai riba Gerlin. E hecho ku bo ta papiando nechi awor Pasobra bo kita, ta pasobra sinti boso ta bezig ta lobby ku ku Geoffrey ne. pe bai riba Boso lista di mep. kere. Boso tan ke sacrifica Xiomara pa Geoffrey. Pero e no a dicidi ainda. Pasobra e ta frei abo i e ta frei Gerlin pareu. Frei den sentido figuurlijk, no? E ta, e ta, e ta den negociacion. I e no a tuma un decision ainda. I nan ta bisa tambe ku si e bai pa Gerlin, Ora bon, e ta un pupil di Hendrik, no Gerlin, Geoffrey. Amo conoce Geoffrey na Arulex. Paso, einan e ta traha. I bo por mira e ora e mesco un pacto di raiz atrobe cu mep adelanta caba. Adelanta. Paso ni reunion mi a pasa Ursel a bay ora cu Nos amigo Miguel Manzur y Marisol, Marisol a yam'é na Starbucks pa bin dal un koffie. Paseo Herencia. Na Paseo Herencia. Bo ta kòrda? En bai. Pasobra e ta kla ku map kaba. Ja, es ke ta tin un done deal kaba. Anto awo mi ta kere e storia por ripití ku Gerlin i Geoffrey riba un lista pa bai uni ku map. Esei ta si nan logra loke mester pa yega na djesun. Si no, mester bai lobby ku otro hende tambe. Òf e kolo bira otro. Pero e idioma di di nos amiga Tanchi ku no sa nada nunka, ta zona hopi ku nan ta sea basta leu òf nan ta buskando manera di dun'é un tiki suku mas pa e jus bira un tiki mas zut. Mas dushi. Mas dushi pa e E bin ku mep. Pasobra kere mi ama kere ku un dia si e subi mi lo el a subi ku mep. Pasobra mi ta mir'é ku un hende ku ta a kai el a traha ku Evelyn na na e bufete dje tata. Te einan el a kuminsá. Korekto. Einan el a kuminsá pa hopi aña. Despues el a bini pa su mes, el a krese. El a El a kusha note Cuba tambe. Si, si kusha no ultimo. Anto ya esei te ke men señora e no ta bo bòmbòshi e no ta kiko pero mi ta djis dabo un ehèmpel e no te pasa. Pero sera subi lista di avp. Mi ke wak kiko lo bo hasi. Awe bo ta bisa ke no ta bo bomboshi, pero ta mane Elisette ta bisa ala, tur problema di e pais ta bai end up tog si ka bo. Ke men e e bo por kore, bo por bisa yinko, pero e ta bai end up, e ta bai bira bo bomboshi. Asina ta bisa si. No bisa mi bo bisa e mane ke ta bisa. Pero na malo si bo bisa si. No, no kere, pero e e ta bai bira bo bomboshi. Pero mi ta komprende, e no ta bo bomboshi awe djabièrnè. Pero djawe pa, djawe pa otro siman djabièrnè, ku mester entrega lista, señora mi tin notisia pa bo, ta mas kos ta bai bira bo bòmbòshi. No solamente Geoffrey. Paso tin un mas ku ta na kayente, ke na kayente kayente i nan a puntra bo p'e awe, nan a puntra bo pasobra en ke bini una kara, awor bo ta haya nan ta pone, si bo a kontestá ku bo ta bai tres biaha, nan a bisa bo bin. Bo ta kore. Aparentemente awor bo a bisa ku bo ta bin dia diesinko anto bo ke hasi komo si fuera ku bo a kontestá. Tende aki, esaki ta pa e bobonan ku ainda ta kere den bosnan. P'esei e ta. Pasobra awe atrobe Marco Espinosa, e úniko miembro di prensa, I nan ta pone Sandra pa atendé kuné. Adelante, señor Espinosa. Pa komo ne? 6000 florin. Pa bisa Seis bon, mil pa bisa lelo. bon dia, bon I leu tarde. leu un job pafó i kokolish na otro mil. Kada biaha para MC ta mil lelo. Para MC ke kore pa e faha nobo, pa e pinta, etcetera. Bo mesa. Cement na kara. Ya bo sa. Pero, pero. Y asina mes y no ta keda bonito. E ta keda mahos. Pero eh, biriendo bek un rato, eh, laga nos scucha con a bai cu Andy. Paso, abo ta, ora parlamento yama bo, awor nan tin miedo, paso nan ta spantá. Hasta Moncho ta spantá, paso nan tin intencion, segun 24 ora, etcetera, cu nan por cera un cabes, eh, eh, mesco cu nan a baha Edgar, nan por cera cabes tambe y baha Andy. Pero Edmond, nos den parlamento, bo sin miedo di nos. Nos ta No worry cu parlamentario. nos. No worry cu nos. No worry cu nos. Nos tin nada di bisa. Worry, worry cu bo ruman. Pero bo tin cu worry cu bo ruman, pasobra ora bes cu nan bay trae bo ruman, abo cu Sandra cu tur ta bay mee, no? Pasobra boso tur ta biba di gobierno y mane mi ta sinti ki nan tin mane un stoelendans y DJ Vibes ta man riba e pauze. Una bes cu e primi pauze, E muziek ta para, esun ku no tin stul a pèrdè. Anto segun mi Edmond Kaya ta papia ku promé ku diesocho di desèmber, diesocho di òktober, djabièrnè ocho siman, awe na ocho dia, Kaya ta papia ku promé ku djabièrnè ainda Tanchi ta bai schaakmat. Bo ruman sa ke for. Pasobra schaakmat en Glenbert kaba riba manera masha nèchi. Detené Glembert mainta, pa merdia Glembert mester a skibi su karta di retiro for di gobièrnu i for di partido mep, el a bira malu, awe el a bai kas. Kla. I e sèl a keda habrí pa pa Andy E por ta. sèl a keda wou pa e di e siguiente kandidato ku Evelyn ke baha for di mep. Next one. Anto e next one Monche Kaya ta papia ku probablemente ta bo brur Andy Dede Largo, Andy di Lotto, ke men Wak kaya den e siguiente oranan aki pa kualke moveshon straño den seno di e partido politiko mep. I mi ker a bisa bo, pa no haya un potret atrobe di bo ruman Mangebui, ya kaba nos amigunan di, nos amigunan di, nan bisa bo, nos amigunan di Lachi Shershi, chek e potret ya bieu, e pa no haya un mesun potret atrobe. Mi kier bisa bo ku ya kaba, lami check e foto, e foto. Ya kaba, foi trempan awe, foi trempan trempan awe, mainta seis or i bintinuebe minuut. Seis or ku bintinuebe minuut, esei no e otro. Seis or ku bintinuebe minuut, seis or ku bintinuebe minuut, ya kaba un di e aliadonan ku a saka su Karchi come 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 pasa ora sa. Legitimatie pues? Ah, pero e e e karchi ya E carnet di map. Carnet carnet di map. Na landsrecherche tin dos karchi, un legitimatiebewijs ku ta polis e otro e carnet di map. Anto Membership. E mesun persona ka saka e e legimitat e e e carnet di map ei, ok, pa identifica su mes ka Marco. Sí. Um, a pone a caba, na cosa prepara caba, pone pa ora si un si dado momento PG no sucumbi y manda detene Andy relaciona cu e asunto di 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 Kenneth Vrolijk. Esa sa. Esa sa. Malversacion cu placa di deporte. Deporte, cual ta bisa cu hasta segun hendenan cu aparentemente Nan nan a mira, nan a mira karta ku firma di Andy tambe ta duna instrukshon. E ta bisa ku e hasi nada. I i Evelyn ku no sa nada a bisa ku Andy ta un víktima. Bo komprende? El a bisa ku e ta un víktima. E no sa di nada pero e ta un víktima. Anto paso su yu i kriansa a dal abou. Pero esunnan ku a entrega e stuknan ta bisa ku Tin kartanan firmá dor di Andy Cruz. Andy ta deep deep. E ora pa nos no haya e shot, anto ya nan kusa pone peonnan etcetera. Pa hasi komo nan, no, esei ta un grens, bo no bai pasa nan. Bo komprende? Wega nei. Pero esei no ta sufisiente. Bo komprende? Pero laga nos skucha un rato kiko ta loke e e Evelyn a bisa ariba e asuntu di Andy ku no ke bin duna kuenta na parlamento i asta tin miedo pero atrobe señora bo sa bon bon ku pa baha Andy bo mester di bin parlamento. E no mester bin, si parlamento reuni pasa un mocion di desconfiansa, chao pescao. Es ku Dios ke. Manera ta bisa, pero. Luz ta paga einan men. Bo ta sera, bo ta Claudius Philips ta sali bo dilanti i bisa bo, Mi ke bo paga e luz. I ayo politik. Wak, Ayo i, politik. i bo no mester paga luz, so di bia Anthony Roskin meta pag'é pa bo. Na el mar. Ki ora bo ke koriendo bai. Koriendo bai. Pero loke mi ke bisa bo ta ku em, e, e señora ku bo no mester miedo pasobra bo sa bon bon ku Andy mester bai duna kuenta i si nan haya nan lobby otro si E rais ku oposishon lobby otro manera nan hasi ku Edgar Vrolijk, ante ora e Andy por hay problema. Si nan loke mira stuknan, nan mira stuknan den parlamento ku no ta klòp ku loke e ta bin konta den storianan bunita, e ta den problema. Pasobra nan por pasa un moshon di deskonfiansa, Mand'é kas. Mand'é kas i lag'é bai kampañá e ora ei. Ya bo sa. Pero laga nos skucha un rato kon Tanchi F. a kontestá ariba e asuntu di Andy de Delargo Cruz. Otro siman tin un reunion na Parlamento pa locual ta e Stichting Sportsubsidie Aruba, SSA. Ya caba por premira cu kisas un mocion di desconfiansa por bin den entorno di Minister Endy Croes y Minister a cay menciona cu no ta sigur si tin un mayoria di of kisas lo por stroba di esaki no sosode. Como Minister ta wak es desaroyo aki tambe paso mi ta mirando cu e gabinete poco poco ta bayendo den un skina basta fastioso. Ta parse ku djis ta mi so ta kere ku tur e karteranan. Esei no ta algu gobernabel tampoko. Gobernador a puntra nos dia nuebe di sèptèmber òf den e karta a rais di nos retiro di nuebe di sèptèmber. El a pidi nos kada un, el a bisa nos, Mi ta mi ta tuma nota di boso petishon pa retiro, pero mi ta pidi boso mantené e pais ki gobernable, mantené e pais kinanan riba e rumbo ke ta bayendo i pèrkurá pa bo atendé e asuntunan koriente. Nos a duna nos palabra y mi ta kere cu si Parlamento bin cu mocion di desconfiansa contra cualkier minister awor aki, e ta un falta di respet hopi grandi pa Gobernador di Aruba cu a pidi nos pa nos keda atende asuntonan coriente. Pero den e caso aki ami no ta bay specula, mi no ta bay anticipa, mi lo tin cu mira Si berdad Raiz ta bai sostene un mocion di desconfiansa contra un minister di mep, pasobra esey no ta e palabracionnan cu nos tin. Pero atrobe, afspraak es afspraak y no pa tur hende esey ta un cos importante. Pero pa nos di mep si e ta hopi importante. Dus mi no ta bai anticipa ni specula. Mi sa pasobra loke bo ta bisa ta berdad. Marisol Tromp y Mike Eman a laga sa caba cu nan tin e mocion di desconfiansa traha caba. Ke men aki nan tin cu bai wak kico Raiz su posicion ta. Esey bo no por puntra ami pasobra ami no sa. Esey bo por puntra nan. Esei bo por puntra nan. Asina e Prome Minister Evelyn Wever Croes a duna di conoce awe den su conferencia di prensa, pero segun ami e estadia di Andy Croes no ta bay dura mucho mas largo, pasobra e locual mi ta scuchando ki for ta su caya ta behoorlijk cayente y mi ta wonder Kiko Ministerio Públiko ta wardando? So boso druk man, boso laga Glamour bai, ke men ta kere e kaso i boso bai investigá mas pa Ora bira bon, boso bai yam'é, ta binse ku E ta bira bon pa bo, kere mi. Si ami ta Glamour tambe mi ta keda malu largo, ke men te otro aña, si Dios ke, mi ta laga un dòkter firma un karta ku mi ta malu, I bo biaha tambe, bo ta pasa bai Caracas. Bai Venezuela, bai wak famia, klaro, eh. Boso nan a hasi e koki un joke kaba, boso nan, Evelyn a logra su meta. Su úniko meta ta saka Glamour for di partido, Kit'é komo minister, ya e tin un krus di ménos riba su lista i ku ta bai kita foto di den famia. El a logra, oke? Glamour un banda ka. Awor falta Andy. Pasobra asina nan ta bai. Pero na final, manera el a bisa awor un djis su so ta bai keda. Pasobra Constance e e mete kore ku su koleganan. Asina e ke purba pa e e votonan konsentrá riba dje. Pero segun mi e biaha aki no tin covid. Biaha pasá ta tin covid tur dia, papia nochi ku pueblo, Kab'é peñá, kiko, bunita. nechi, Ah, tremendo ta muhé. tira un speech Pali ku muhé. ku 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 nan ta skibi pa bo. Pero awo, ha, awo e realidat a bati na porta di hopi hende. Di hopi hende tin hef duro. Hendenan grandi, etcetera. Papia ku Remedi, BBO hopi na kos. grens. Bo tin remedi, hende mester paga pa nan mesmo remedi. Prijs a subi, bo sa oumentá BBO Awor tambe. tin covid mas pa bo gana elekshon. Awor ki ta E real McCoy y awor ki si ta si dolor ma ni mi ta ripara aki. Pero ayera nos anuncia cu tin un discusion paso nan ta pushando pa dan y e hende mi nos fuente ta bisa nos y ta insisti. Bet. Nan ke bet, nan a bet! Es mas, nan a bet. Nan a bet cu nos. Ke men E ta asina sigur ku Dangui ta bai bira lider di di mep pa siguiente elekshon. Pero ayera tardi, ayera nochi Evelyn a pone riba Facebook. Ayera tardi, los mes ora, Sí. wak kota kai bira hot pe. El a bisa ke ta bai riba lista E ta bai riba lista. E ta lider. Bon. Ke bai nan pone Dangui na su lugar bek. El a manda mensahe bek. Sí. Dangui por ta float, anto el a el a rementa su blas. Pshu! Bai El a bek. bia bo bek. Aterisa. El a keda su ventil. Pero hermano, Marco ta tei atrobe manera semper pa cubri noticia pa comunidad y Marco Marco Espinosa de Cangaguala a decidi ora di encontré cu su peche di lider di mep si e ta bay sigui como lider di mep pa e siguiente eleccion y si ta bay riba lista etcetera paso Caya ta papia anto fuentenan cu nos tin den mep ta bisa nos cu ta buscando manera. pa Dangui bira lider di mep. Y den e mesun rosea, Geoffrey Wever tambe lo por ta den e barco aki. Adelante Marco. Por ultimo, ta tin rumornan cu tin e liderazgo di mep ta den contienda. Minister sa algo di esaki? Bo sa laga mi bisa bisa bo loke mi a bisa tur hende. No tin rumor. Ta dos individuo riba e pais aki cu ta gusta haci nan mes pa spektakel a cuminsa papia koski y lamentablemente tin hende cu a kere nan. Mi a wordo eligi como lider di mep dos aña pasa den un congreso. Mi a asumí e liderazgo di nobo e ora ei i mi a komprometé mi mes di ta hiba e partido aki den e siguiente elekshon. Nos siguiente kongreso pa liderazgo ta aki dos aña. E ora nos ta bai wak si mi ta bai bolbe postulá mi mes òf no, òf si tin otro hende ta bai postulá su mes. Na e momento aki den partido mep no tin niun diskushon riba liderazgo di e partido. Niun diskushon whatsoever. Klaro nos tin diferente lider den nos partido i esei ta semper mi meta, krea lidernan, pasobra ami no ta ei pa semper tampoko. Ta yega un momento ku mi tambe ke hasi algo otro i laga e partido den man di otronan, mas hóben ku mi, mas ánimo, kara nobo, sanger nobo. Ke men esei ta semper mi meta. Ke men ku bo ta weita mas hende ta profilá nan mes komo lider den mep, esei ta mi meta. Esei ta eigentlik lokual ku pa mi ta importante. Mi no hasié solamente den mep, ma hasié tur kaminda ku mi a traha. No ta ami so ta profilá, mi ta zòrg pa mas hende profilá, pasobra mi sa ku un dia mi ta bai i otro hende mester keda einan. Esei ta e forma responsabel di aktua. Des den mep no tin niun diskushon riba liderazgo di partido. Nos ta den e dianan aki riba e aspekto di trahamentu di lista, semper esei ta bin ku un poko tenshon i mi sa tambe ku hende ta gusta spekulá riba nan, pero den partido mep no tin kiebro, no tin rabiamentu, no tin diskushon. Nos sa ku nos ta e partido mas grandi, nos sa ku nos lo ta viktorioso dia seis di desèmber i nos sa ku e union ta nos forsa. Pues otro siman djaweps mi ta invitá bo pa e ora mi ta laga bo sa ainda na sede di mep ora nos lansa e nòmber di tur e kandidatonan i e numbernan di e lista viktorioso, anto e ora lo bo haya sa presis ken ta number dos, ken ta number tres, ken ta bintinuebe, ken ta dieskuater, asta diestres. Pero pa ora kinan riba liderazgo di mep no, no tin niun diskushon. Ta campaña politico no paga. Ke men Marco bo ta invita pa bataya di na sede di mep. Bai un invitacion caba Marco. Djaweps otro siman e ta bai bisa be ora. Ademas cu bo no ta mucho gusta, bo ta toch e VIP guest. Pasobra abo ta e prome ka invitacion. Ya caba e no tin e ora pero Marco ta invita caba pa djaweps otro siman pa Aruba mira y haña sa Ken ta bai ta riba e lista? E ora lo bai sa sigur si Geoffrey ta riba lista di mep of ta riba lista di avp of ta riba lista di Raiz of ta bai ku Futuro. Bon, Raiz no, el a tuma retiro kaba. No, no, Raiz no mas. Pero ainda bo sa e bin bek, no? Sa pasa. Ahí pa, ahí aki den campaña tur cosa ta posibel. Pasobra mira tur cosa pasa kaba. No ta nada straño ku mañan a ta bisa, eh, eh, nos a hasi bon, anto Na Hulan, na Hulandes e novelanan tur ta kaba meskos. En ze leven lang en gelukkig. Ke men, den politika tambe e koi ta posibel. Awor nos ta bay kombersá ku Marco atrobe, pero Marco ta live for di hospital. Ata, kita ken kan atrás? Benny? Benny ta kana ben bobo. Pero anyhow, nos ta ku Marco un biaha mas pasobra, manera nos a bisa mas trempan, por ta e koki ta manera un deal en deal. Mi laga Glenbert bay. Den apenas dos dia e ora ta mihó mi laga Paul tambe bai. Pasobra Paul yega hospital awe pa di dos biaha ayer i awe den un ambulans nobo, nobo. Ya, el a manera break in e ambulans di San Nicolas. Ay no, awe ta ambulans bieu, ayer ta ambulans nobo. Anto ros, e tabata manera un Ken drumí den un ambulans ros manera di Barbie. Anto el a bia abou ayer i awe. El a bin abou trobe, pasobra el a bira malo. Pero awe ku mas trankilidat, ku ménos fanfaria nan a bin abou ku Paul. Anto Marko ta na hospital, pasobra Marko a kombersá segun mi ku e abogado Desiree Cruz, pa asina e splika un tiki mas ariba e situashon di salud. I Marko ta bai konta nos kon ta ku e situashon di salud. I si nan a baha Paul for di e trein ku e ta riba dje pa sali awe direkshon pa Malmok. Unda biba? Westpunt. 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 Marco, adelante Marco. Speed, danki pa e pase. Si, aki na hospital, naturalmente nos ta pendiente pa yegada di abogado Desiree Cruz, cu ya caba ta riba caminda pa asina aki duna nos un entrevista riba con a para cu si ta bay laga minister of ex minister Paul Croes liber awe of e ta bay keda warda riba e trein. Tin indicacion caba cu. Tòg parse ku e trein ta bai tin un demora i esei pues aki rato nos ta bai haña di abogado Cruz mas di lokual ta e detayenan aki. Un rato pasado tambe mi por a kombersá ku famia di Paul Cruz aki na Spoedeisende Hulp ku nan a laga sa tambe ku e señor Cruz a wòrdu opgenomen na hospital debí ku e pa asina aki por hasi mas tèst i komo tambe opservashon riba lokual ta e situashon kardiovaskular di Cruz. Dus en todo caso, Speed Patrick, ami ta keda pendiente kinan pa mira kiko ta bai ta desaroyonan, pero pa awoki, Paul Cruz na hospital y como tambe nos a wordo a notifica cu ya caba mirando e situacion di ayera cu a presenta cu a transportele for di kia y ayera e mes a opta pa contra mis medico Nenga di keda na hospital a bai bek kia, awe e kaso ta diferente debí ku ya kaba na kia e dòkter a opta pa no responsabilisá su mes pasobra no tin e ekiponan nesesario na kia pa asina aki por atendé ku kualkier kondishon ku Paul Croes por padesé di dje ku kisas ainda no ta konosí i pa e motibu ei tambe entre otro pues no a keda nada otro pa asina aki tum'é. Na hospital opgenomen asina aki nan por mira kiko ta e problema di salud ku kisas e ta pasando den dje, pero te kon leu e ta aki na hospital i e lo keda aki. Kuantu dia ainda esei no ta duidelijk, pero esei ta lokual e famia a duna nos un update un rato pasá pa lokual ta e situashon di Paul Croes. Pendiente pa yegada di abogado Desiree Croes, e tabata na korte un rato pasá. I asina ke yega nos lo por haña mas informe riba unda e trein a keda pegá, si ta Minister di Hustisia Rocco Chong tin e trein pegá òf kiko por a bai, kiko ta bai ta e siguiente pasonan tambe ku ta bai tuma lugar. Su komprendé ku di parti di entre otro tambe di famia ku kisas probablemente Ministerio Públiko tambe ta evaluando kon pa sigui ku e kaso aki mirando ku e situashon ta delikado i atrobe speed Patrick, nan ta krea un presedente fastioso. Bo por ta mira un un krus si, un krus no. No sa kon hustisia ta midi e midi e doble midinan aki i e ta situashon basta fastioso, Speed Patrick. Pero ami ta kla pa, ya ku mi a haña mi invitashon, ami ta kla pa bai sede di mep. Speed Patrick ta kla pa bai sede di mep djaweps anochi. Mi ta bai ta front row, front seat einan kla pa asina aki skucha kon e numbernan ta kai. Bo no por bai ku e pechi si, Marco, pasobra e pechi ei ya ta uitgeschreven kaba. E pechi no ta, no tin balides mas. Evelyn a sakefe e partido. Mi ta keda fiel na mi lider. Esei ta Marco Espinosa for di hospital ku su pechi di G4, pechi di Glambert Cruz, ku lo tabata kla pa sigui elekshon, pa elekshon dia seis di desèmber próksimo, pero a hañ'é den un situashon kaminda ku Ministerio Públiko djamars a deklar'é komo sospechoso. A detené. Anochi mardugá el a bira malu, el a bai hospital i awe djabièrnè e por bai kas. Asina lihé ku nan ta bai, den e proseso e mester a tuma su retiro di mep, tuma su retiro komo minister, anto e mag bai kas. Asina fásil ku ta bai, ayer anochi su kasá ta tin mag di bishit'é asta na hospital, aunke ku nan a bisa ku e tin beperking, e tin kiko. Un un guardia di kia pará na su porta di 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 kamber, e no mag haña bishita ni di su famia ni niun hende, pero anochi ata e kasá a publiká un potrèt ku e si por a drenta demostrá asina kon nos hustisia, kon e kara di hustisia na Aruba ta. Esaki ta e stand van zaken awe i ta un un situashon kaminda ku atrobe nos a bisa mas trempan, kontento pa Glenbert Croes pasobra prizon no ta dushi pa niun hende, Pero ei bo ta mira ku manera Marco tambe ta bisa wori, depende kua krus bo ta, bo tin mihó suerte ku e prokurador general aki nombrá dor di un krus. Pasobra ta Evelyn Wever Croes a nombr'é komo prokurador general. Sa su amiguis. Anto pap e ta laga Glembert bai pa rasonnan médiko. Awor Paul tambe ta malo. Paul, e dòkter di Paul no ta konta anto. Ke men e e e e enfermedat di Glenn ku enfermedat di Paul ta diferente anto. Tur dos ta fam ta krus, pero esun ta krus pober, ta yu Edison. Pero si bo ta yu Betike ku ta bai diferente. Ke men ban mira kon ta bai hasi awe, pasobra tin un chèns ku nan ta laga Paul bai, pero tin un chèns ku ta pasó ta Paul tambe, nan ta bai want'é será te ultimo dia, aunke ku su kondishon di salud no ta bon. Pero e bo ta mira kon e midí di Ministerio Públiko i di señora Amelien Flanegin ta basta krom. Boso lineal ta manera un roller coaster. Pasobra ta alles behalve stret. Pero nos ta bai sigui di serka pa mira kiko ta bai pasa awe. Awor mi tin un problema aki na Aruba. So nan di ku mi ku e lista e Hoofdstembureau Aruba un anunsio den e otorgamento di lista di kandidatonan di partidonan politiko dia diesocho di oktober binti bintikuater e partidonan ku ta desea di entrega nan lista di kandidato personalmente a haya oportunidat awe pa saka un lòt pa asina stipulá e orario di entregamento di lista di kandidatonan di partidonan politiko pa ku elekshon di parlamento seis di desèmber. Un total di dies partido politiko tabata presente pa e loting. E resultado di e loting ta lo siguiente, ke mi ta mira avp aki den. Partido HTC di señor Gilbert Webb, lider di di partido, nuebe bor di mainta HTC lo entrega. Partido Curpa lo ta e dies or, Cristianan Uní Reforzando Potencial di Aruba. Pa dies or y mei lo ta e Movimento Arubano Soberano Partido Mas. Pa diesun or lo ta e Movimento Indigena Arubano esta mia. Tambe Partido Patriótiko di Aruba, PPA, ta diesdos or di merdia, anto Partido Raiz ta un or. I pa un or i mei lo tei Partido Movimento Electoral di Pueblo, Partido mep. Anto dos or i mei Partido Red Democrático i tres or Accion 21 i pa tres or i mei Partido Futuro. Esei ta nifiká ku ainda falta, kinan bo tin dies partido ku ta konfirmá nan presensia, pero falta ainda avp i mi no sa si tin tin mas partido ku ta por partisipá? Òf e tempu a pasa kaba? No, ta djabièrnè awor nan tin drie. Esun ku por partisipá? Tur ku kier partisipá mester ta garantisa djabièrnè awo, dia diesocho. Ke mende ora ei, aki nan bo tin dies kaba i falta avp ku ta diesun lógiko. Aña pasá, òf elekshon pasá ta tin diesdos partido ku a bai elekshon. Pero ah, pero falta esun no. Kua esun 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 di esun di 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 Pero falta Ryzen. Bosch tambe falta. UPP falta. Se ta bai. Ta diesdos kaba e ora ku ku E ta bai? Williams no, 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 bai, no. Williams na Hulanda. I tur djabièrnè mi ta puntr'é ki dia bo ta bai? Djaluna. Tur djabièrnè Michael Williams a bisa mi, ey djaluna mi ta ei, no? E bisa mi kua, kua aña i kua luna. E no a bisa mi kua djaluna di kua aña, pero e mi tin, Pero, e ta yega mama mi ta wak aki. Pero manera mi ta mira aki, manera mi bo splika bo kinan, ke men kinan bo falta ainda, partidonan ku ta konfirmá ku nan ta bai, ku ta UPP, ya pasobra nan a tene nan konferensia di prensa kaba. Ryson ta bai of e ta bai ku mep por fin? Mi sa, el a bisa ke ta bai. Ken? Ryson. Ah, papi di Ryson, mira, Ryson ta un bastardo politico. Te tres ta bin nobo, to? Mia, ya ta den dje kaba. Pero, pero me di tempo, ruman. Ku nin pen tin pa pensa ka bay. Mi, bo tin Mia ku ta den, bo tin Futuro ku ya ta den e lista ei. Anto, ban wak. Ban wak. Ban un rato biak pa hospital, pasobra Desiree Cruz, abogado ku ta representa Paul Cruz. Paul Cruz den e kaso aki, a yega ban di Marco y, y, y nos a bin tene prome informenan oficial ariba e situacion, pasobra ora nos caba cu nan nos tin un entrevista tambe ariba un otro desaroyo politico tambe cu ta importante pa bo sa. Pero ban un rato pa Dòkter Horacio Oduber Hospital, caminda cu Marco ta bay papia un rato cu Desiree Cruz cu ta cu tabata tey cu Paul, el a, el a, el a topa cu Paul un rato pasa, nos ke sa con ta cu su salud y Si e ta sintá i si nan a bah'é for dje trein kaba promé ku e trein sali. Adelante, Marco! Danki Speed e Pase, asina pues nos ta bibo for di Horacio Oduber Hospital. Mi tin aki Meester Desiree Cruz konta nos a logra topa ku señor Paul Cruz. No, awor aki mi a kaba yega, mi ta tin un kaso awe mainta, dus awor aki mi ta bai skadjé den su kamber ku nan suak un ratu. Kon a para ku e trein? Pasobra esei tabata tin nos basta Tòg wèl preokupá si ta bai logra òf òf no a logra. E petishon ta mandá, eigentlik un biaha mas, e mes tamba manda petishon aden, pero awor nos a manda un mas awe den su nòmber pa ofisir. Ban wak kiko nan ta bai disidí, vários motibu, motibu médiko, echo ku semper kia ta overbevolkt, e echo ta ku ta e siguiente ku ta supos di sali kaba di kia, so eigentlik tur kos ta mustra ku ta e ta esun ku mester bai hayele. So mi ta spera nan por nan por kumpli ku esaki i bèrdat e por haya e trein, e konosido trein. Mas spera. E ta fastioso si, pasobra bo ta mira con un actualmente ex minister Glenbert Croes y bo tin Paul Croes, e husticia ta midi cu dos midi. E ta pone bo pensa atrobe riba e dicho di un par di aña pasá, je bent niet zomaar iemand. I mi ta spera ku esei no ta e kaso. Pero nos lo tende kiko a pasa einan, mi no ta na altura kon esei a bai. Tambe nos a mira riba Facebook ku el a haya bishita di su pareha eidenan. Ma komparé ku esei no ta belei di kia, mi no sa si esei ta belei di hospital. E ta un algu hopi straño, semper nos a wòrdu nenga, por lo menos famia semper ta wòrdu nenga pa drenta, pero. Den e kaso aki mi ta spera ku nan por splika un rato kon esei ta hinká den otro pasobra ku mi ta kere si tur hende mester wòrdu tratá igual. E kaso e ku ke lo wòrdu tratá awoki lokual ta e parti di e trein ku ofisirios ku Ministerio Públiko ya Minister Rocco Chong tin un ròl di hasi den esaki e por par'é? Eksakto. No, bon uiteindelijk e mester bai skadjé tin un sekadjé kaba nos ta hasi asina hopi kosnan kaba ku nos a purba den e último lunanan aki pa wak kon por saka Paul promé. Mirando su condicion awor cu el a empeora y ya e ta un persona hopi fuerte si, pero dado momento tambe bueno nos tur sa e calor horibel cu tin y e situacion den kia, dus mi ta kere la bira dimas p'e den ultimo dianan aki, ma comprende tambe cu su mediconan cu ta trate den momento aki ta bisa cu eigenlijk imposibel pa e bai bek kia, nan mester trate den hospital y ta imposibel pa e bai y bin for di hospital y hospital logicamente no ta. Un lugar bon pa un persona cu ta sufri di locual e ta sufri di dje awor akinan. Dus mi ta spera cu mirando tur esakinan cu ta pasando cu berdad nan por lag'e bay. No ta ni un luna bo bisa pas o menos falta pa su dia di sali mes dus mi no ta kere e lo mester algo asina grandi asina impactante pa e por haya e tempo aki pa cuida su salud. Den casonan ya similar ban pone asina aki e hopi biaha. Husticia toch wel ta flexibel. Exacto, exacto. Bo ta haye eigenlijk normalmente si. Den e caso di Paul casi nada no ta straña mi mas. Nos mester wak varios hende cu ta supose bay despues di dje, bay prome cune. Su cartanan no ta worde contesta, nos peticionnan no ta worde honra, etcetera, etcetera. Dus mi ta spera cu awe si por trek tur cos recht y cu berdad e lo paga su trein y e por echt focus completamente riba su salud y riba su famia cu mi ta kere den momentonan aki. Esaki ta locual cu lo ta miho per tambe y mirando tur cos en totalidad e no a haci ningun crimen violento, nada di e tipo di cosnan eynan. Dus eigenlijk no ta pidi dimas, no ta pidi algo excepcional cu e por bin na aanmerking pa un asina yama trein. Dus ban spera pronto nos por haya contesta eynan. Pronto es en un par di dia, siman, con esaki ta bai? Mande awe, di kera tur hende ta na altura, sino mi ta manda e carta y mi ta yama. Dus ban spera cu lo por ta mas ley posibel, spera cu por ta awe mes cu nos por haya informacion, sino mi ta kere den cuminsamentu di otro siman. Danki. Masha danki na bo. Pues palabra di abogado meester Desiree Cruz aki Patrick Speed conversando cu nos di 24 ora dot com na entrada aki di Horacio Oduber Hospital. E ta bayendo pa tempo asina aki e topa cu su cliente Paul Cruz pero ya caba manera mandaba un informacion mas Prome cu e transmision aki cu e entrevista cu Desiree Cruz ya caba nos a comprende for e famia cu Paul Cruz actualmente ta interna den Horacio Oduber Hospital pendiente di haci mas test como tambe observacion pa mira kikon ta desaroya cu su situacion di salud. Danki Marco pa informacionnan cu bo ta dunando nos na es momentonan aki bibo y directo for di Dòkter Horacio Oduber Hospital. Tambe shownan ainda bo tene les lep paso den e proximo sinku seis minuut nos ta bay saka e ganador di e kaha di balashi, e ticketnan di bingo, e ticketnan di loto y tambe e cupsa di Trempan ku 24 ora. Like and share ariba Facebook page mirando Enfoke na e momentonan aki pa asina bo haya bo chance di gana tambe. Ya bo tin bo kai serbes balashi tapa kora pa bo saborea e weekend aki. Bo sa e kalor ta keda meskos, e no ta bai kambia. I e uniko kos ku bo haya pa baha e kalor aki ta e serbes balashi bon friu, esun tapa kora, ya bo sa. Anto den e cups di trempan i tambe ku bo loto den bo man pa bo gana i djadumingo bo hunga tambe bo bingo di Bingo Aruba. Den studio na e momentonan aki nos tin huntu ku nos. Benny Sivenger. Dikon? Pasobra Benny Sivenger e weekend aki, djadumingo, si ta bon? No, mañan. Mañan, djasabra, lo anunsia of su yu ofisialmente lo lansa su mes den forma ofisial. La bin promé pa registrá etcetera, inschrijf hen na na censo, na registro civil pa asina e por partisipá den elekshon, pasobra bo mes ta ingeschreven. El a schrijf uit. El a un bonita despedida aya na Hulanda kaminda ta traha. El a kore bin, schrijf henkinan i awo el a bai bek pa regla su konan di famia i a traha kaminda bek e biaha si ku su yu i su kasá. I mañan di kere ta yega awe anto No, el a yega awe ayera. El a yega awe ayera. Ok, e lo tei pa djasabra mañan. Oficialmente y Benny como tata ta aki pa invita y splica kico ta bay sosode mañan. Con bay? Hey, bon tardi Patrick, bon tardi Speed. Nos ta ok, nos ta all on, bayendo bon. Mi tin ku bisa ku e team rond di Stephanie ta hopi entusiasma. Nos a drecha su kas di partido, esaki ta kedando kla. Falta signs, pero for de rest e ta funciona. Dus nos ta atendiendo hendenan caba, hendenan cu ta yega cerca cu preocupacion of cu ideanan cu ke papia cu Stephanie, Stephanie t'ey y nos ta atende nan. Mañan ta e lansamento oficial, nos no ta bay haci un cos grandi, ta un candidato di partido avp, nos ta tene dilanti di su oficina unda cu lo wordo introduci Ofisialmente na komunidat komo un kandidato yòn, nobo ariba partido avp. Esei ta intenshon. Nos ta kuminsá rònt di seis or pa ocho or di anochi ofisialmente, pero durante dia lógikamente nos lo ta enanan pa atendé hende, pa wak pa tur kos bai bon. Dus esei ta e idea. Manera ku boso na mes entrevistá Stephanie Un par di siman pasá ku el a bin skrijf in, mester a skrijf in. Bai bek Hulanda, kita for e trabou. Stephanie ta ta traha ku Amazon, un bon trabou. Su kompañé ta traha ainda na Hulanda, nan tin un kas, dus e tin ku kere nan pa paga hipoteek. Dus Stephanie a bin ayera ku e baby, ku mi kasá tambe a yega ayera i awe nos ta ranka ku kampaña all out te dia di elekshon. Atrobe hopi hende ta puntra, ya, yu di Benny Sivenga ta riba lista. Mi di, Stephanie, mañan ta ègt binti kuantu dia, bintikuatro aña pasá ku ami a lansa mi mes. I e ta ta na mi man, mes grandi ku su yu lo ta mañan. Anto e tin bintikuatro aña den politik. I ora ku e tabata mas yòn, bo por bisa dieskuatro, diesinku aña bai ariba, el a kuminsá mira i wak kiko ta e, kiko politika ta nifiká pa bida di hende. I kon e por kambia bida di hende. I bo por a wak di e tempu ei kaba ku el a kuminsá bai den e direkshon ei. Despues el a bai traha ku Clown Doctors, na proyektonan soshal, bishita bishita nos hendenan handicap, bishita Nos grandinan papia ku nan, wak e problemanan enanan. E ta bin kas, papi, ma awe mi a mak mi esaki, mi a mak mi esaya ku nos grandinan. E soledat, e preokupashon, famianan ku no ta yega òf no tin tempu pa yega na nos grandinan. Tur esaki a kondusí ku Stephanie a bai studia politikoloog. El a studia political science, el a gradua na Merka den esaki, political science and public diplomacy. I Na na Merka el a wòrdu mandá den un komishon den un di exchange student na China representando e universidat pa asina nan nan wak e parti ei tambe di kon politika na China ta funshoná. Dus e ta prepará, el a bin Aruba, el a mak mei tur e problema ku tabata tin ku mi detenshon den e último kampaña. Dus el a kore e kampaña ei ku ku mi famia, Ku mi sostenedornan, dus el a mak mi kaba kon un kampaña ta funshoná di serka den e kaso aki i e ta prepará pa e retonan futuro. I mi tin ku bisa ku e retonan ta grandi. Bosonan ta papia tur dia akinan, tur dia bo ta mira kon nos komunidat ta bai atras, tur dia bo ta mira kon nos grandinan ta sufri, kon nos grandinan no por paga pa nan remedinan. Tur dia kosto di bida ta subi, awa ta subi, gasolin ta subi, BBO aan de grens ta subi. Tur esaki ta kondusí ku partido avp ta prepará pa atrobe bai goberná. Un lista ku mi tin ku bisa ta bai ta un lista balansá entre hóbennan prepará, profeshonalnan i Esunnan ku tin mas aña den politika, ku tabata minister, ku tabata parlamentario, ku ta yuda guia den esaki pa asina ei avp ta e próksimo partido ku lo bai salba e pais aki un biaha mas. Pasobra bo por papia kiko ku bo ke, bo por mira e diferensia entre e último shete añanan aki i e ocho añanan ku avp a traha. Unu ku tabata tin proyektonan, unu ku tabata tin perspektiva, unu ku tabata tin un vishon. Nos tabata lanta di mainta te anochi traha pa e komunidat aki. Awendia, shete aña, ni un klabo e hendenan ke pone. Ni un proyekto nan a pone. Pero mientrastanto, nan a haya mas, òf chika, nan a chika mas di mei biyon florin extra compara cu e gobierno di Mike Eman un, Mike Eman dos. Mei biyon. Anto ora bo papia cu nan, bo bisa nan tende, pero nos grandinan ta sufriendo, nan ta bisa bo no, pero nan haya 30 florin di aumento. Un florin pa dia. Un florin pa dia nan a duna nos grandinan. Anto e grandinan mester bati man p'esei tambe. Caminda cu nan a kita nan remedio cu e un florin pa dia no ta yega pa nada y costo di bida pa nan a subi. i ku nan no tin un entrada ku si a subi den e kaso aki. Anto ora bo tende ku nos partido, partido avp ta brisa tende den e próksimo gobièrnu, den promé shen dianan kaba nos mester traha i hisa e entrada di nos grandinan, bo ta tende nan ta bisa no, esei ta imposibel. Asta esunnan yòn, esunnan ku ta bisa ku tende nos ta e partidonan alternativa, e fly by nightsnan ku ta bisa, ah no pero avp mester kuantifiká. Kuantifiká kiko? Nos tin mei biyon ku e hendenan ki ta hayando di mas. For di nan nos ta kita e plaka pa duna nos grandinan. For di nan nos mester bai duna reparatietoeslag. For di nan nos mester bai yuda e mamanan soltero ku mester paga schoolkinder, schoolkindgeld pa nos, pa nos muchanan, pa nos handicapnan. Einan nos tin sufisiente plaka. Esei ta sin konta ku bo tin ku bai kòrta den e auto luhosonan, den e biahenan ku e ministernan ki ta hasi. Ki men tin hopi kaminda pa nos kana, pero mi ta bisa bo, Speed Patrick, e entusiasmo den nos komunidat ta grandi. Mi ta sintié tur dia, mi ta papia ku hopi hende, nos ta kampañando i mi ta bisa bo ku partido avp ta bai ta e partido viktorioso den e próksimo elekshon. I atrobe. Nos tin ku tene kuenta ku partidonan chikitu. Nos a mir'é, nos ta semper ta bisa, no, nos tin ku duna nan oportunidat. Nos a mir'é ku ret. Nos a mir'é ku por. Nos a mir'é awor ku rais. Laga nos no bai gamble un biaha mas ku otro partidonan chikitu ku by the way, Mene ku bos a bisa awor i kaba, nos ta mira den direkshon ku ke traha satelite pa bai atrobe goberná ku partido mep. Laga nos no bai gamble esei. Nos mester tin un mandato sólido pa partido avp i mi ta kere ku esaki e komunidat ta realisá tambe. Just kompará e ocho añanan di partido avp i kompará e shete añanan aki. Anto puntra bo mes si bèrdat bo ke sigui ku hendenan ki ta biba den bo sako ku ta tur kos ta bai pa friends and family. I mi tin ku bisa bo Patrick ku nos tin un partido prepará pa e próksimo gobièrnu. Trahando ariba puntonan ku nos ta bai realisá kuminsando day one. I esei ta diferencia entre mep ku avp. Nos na 2009, 2010, ora nos a drenta den gobierno, nos tabata tin e planesnan kla pa ehekutá. E hendenan ke drenta, úniko kos ku nan a hasi ta mira patras, úniko kos ku nan a hasi ta persekushon polítiko, úniko kos ku nan a hasi ta biba den sako di nos komunidat i duna papa, duna friends and family i nan ta biba bon. Esei ta e diferencia. Un partido ku ta traha pa komunidat i un partido ku ta traha pa nan propio saku. Speed, Patrick, awe mi a tende awor ei i mi no por keda sin bisa esaki. Kon nos hustisia ta funshoná n'e momentonan aki mirando ku Glenbrook Cruz ta sali i ta bai, e ta keda un dia i mi por bisa bo, mene ku bosonan a hasi análisis awor ei. Mi no por keda sin komprondé, òf mihor dicho, mi por komprondé kon nos hustisia ta wòrdu usá pa politik. Mi a bis'é shen biaha, mi ta kere ripitié. Polítika ta metí dip dip den Ministerio Públiko. Si mi mira e situashon di Glenbrook Cruz i mi relas'é na mi situashon ku tabata ta e elekshon pasá, nan a purba rehasi mesun kos. Ministerio Públiko tabata di bai detené mi promé ku lista wòrdu trahá. M'a haya covid, ora ku m'a haya covid e fiskal tabata bisa. ora ku nan a bai verleng mi detenshon, e ta ta bisa e hues komisario, Tende, si Vinger had geluk omdat hij covid had gekregen. Ami ta bisa David Kok, mi ta bisa David bon, kiko e hòmber ki ta papia ku mi tin geluk? Mi por a muri. Awor ami tin geluk ku mi a covid, pero despues mi a realisá ku nan tabata bai detené mi promé ku e lista wòrdu trahá, konsekuentemente mi no por a bai riba lista. Dor ku mi a covid, mi a bai riba lista i nan a detené mi e ora ei despues di lista. Si mi mira kiko nan ta hasiendo awor aki ku Glenbert, Evelyn sa, skucha mi bon, Evelyn sa ku Glenbert ta un sospechoso. Anke el a bisa, bo sa kòrda na airport el a bisa mi ta sospechoso, ami no tin nada ke ber, nan a drenta kas di bo mama, nan a drenta kas di bo ruman, nan a bai na bo ofisina, pero ami no tin nada ke ber. Mi ke ben wishful thinking. Evelyn sa ku tende, si mi pone riba lista, por ta nan ta detene den elekshon, ta un problema serio pa mi. Si mi pone riba lista, despues di elekshon, en todo kaso, probablemente ta bira parlamentario. Anto e ora ei, mi no por exigi Glenbert Croes pa e baha. E ta bai ke zetel. Dus e risiko ei, awor ke el eliminé. Lo no straña mi, pasobra bo a bis'é i boso nan a ripitié aki den na diferente biaha, Evelyn tin kontakt direktamente ku Ministerio Públiko. No ta straña mi ku e mes a organisa, a orkestrá pa nan detené na e momentonan aki promé ku lista wòrdu traha, pa asina ei nan bah'é komo minister i pa asina ei e manda un karta ku e ta retirá di partido mep. Anto ora ku el a haña e karta, un par di ora pasá, laga e bai numa. Done deal toch? M'a kita Glenn Cruz. Niun hende ta saka fo'i mi kabes ku esaki ta un wega polítiko entre Ministerio Públiko i Evelyn Wever Croes. Pasobra meneer ku boso a bisa kon por ta ku e hòmber ta malo, anto bo ta mand'é kas. Si e ta malo e mester keda den hospital. Ami a bira malo den kia. Despues di cuarenta dia den beperking, cu mi no ta mag di papia ni cu e personanan cu ta deteni riba e mesun gang. E gang di mi, unda mi tabata deteni, ta e ultimo cel. Despues di mi tin un cel bashi, cu by the way, mi a tende e cel ei tabata pa Otmar Oduber, nan a tarda pa bin cune, pero anyway, despues ta tin un porta y tin un gang unda e otro detenidonan ta, cu mi no por a papia cu niun hende. Despues di cuarenta dia, Ku ami no tabata bebe awa, mi no ta kustumá di bebe awa, no tin ventilashon, kalor, mi kabes a kuminsá drai, ora di verhor mi no por mi no por komprondé kiko nan ta puntra mi etsetera. Nan a bisa mi, bo sa, bo no ta mustra bon, nos ta yama e dòkter pa bo. Ora nan yama e dòkter, dòkter kohe mi kuero, kohe preshon, ku tur e konan ei, el bisa, bo sa, bo ta bibiendo awa? Mi di kuné, mi ta bebe un glas di awa pa dia. El wèl, e no ta sufisiente, bo ta bo a dehydrate. Bo tin un jug den bo cel, pa bo bebe awa, anto nan a manda mi cel un dia. Nan a manda mi hospital, nan laga mi sali, nan laga mi wak mi casa, mucho menos brasa ta ariba cama di hospital. Bo comedi no ta bon no. Bo ta como te mi kimen? Ik men, ik, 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 ora mi mira e situacion aki, mi ta puntra mi mes, y atrobe ta prueba cu nos husticia no ta sirbi. By the way, Patrick, mi a manda bo un video ayer, anteayer, mi sa si bo a wak e. Nan a hasi un onderzoek ariba nos huesnan na Hulanda, Ministerio Públiko na Hulanda i fiskalnan na Hulanda, kon nan ta diskriminá, kon nan ta duna un sentensia den mesun situashon pasobra ku un persona ta preto òf di orígen imigrante, ta bai será, anto un hulandes ta haya vrijspraak. Aruba tambe ta pasa. Mesun kaso ku di mi. Mesun kaso. Ku hues hulandes. Ku hues hulandes. Nan ta bin kinan i nan poder. Pero nos mes a invitá nan. Poko di ayer, antayera, ku nan a detené Glenber, mi ta tende entre otro Otmar, Hombro, e huesnan, e RSD nan ta abusá. Nan a bin Aruba. Ruman, boso nan a tresé. M'a bisa nan den parlamento. Hopi bia mi ta ripití nan. Boso nan a firma un protokòl pa sera Benny. RST ocho aña tabata kier haya e poder na Aruba tempo di nos gobierno. Dòs a bisa nan absolutamente ku no, nos tin nos kuerpo polisial. Boso ke duna asistencia, boso ke yuda, fine. Pero no take over mene ku awor aki nan a take over. Awor nan tin un paleis. Awor nan tin paleis den den kazerne. Bo ta komprende? Boso nan boso nan a blow esei awor ki nan tin problema serio. Awor tur hende sa ku tin un paleis den di RST. Korekto. Ke men ora ku nan ora ku Andin a sinta nan a bolbe bin ku e protokòl, parlamento a bisa no. Despues ora ku Rokochon, Andy Cruz, ku by the way dia diesinko awo si Raiz tin bols nos ta bah'é i kere mi ta bai bira un tululu tambe pasobra mi ta bisa bo mep lo entrega un motie den mesun momento den kualker openbare ministerie den openbare vergadering bo por entrega un motie nan lo entrega un motie kontra Raiz e ora ei Ursel tambe ta bai ke men ta dos minister ta bai dia diesinko si tur kos ta kana ke men Si pero ora bo sa mester sostené. Ami ta bota pa tur. Tur tin ku bai. Evelyn, tur tin ku bai. Bo ta kere ami ta bai kere sin vota pa baha Ursel? Sirbi pa nada. Kiko el a hasi? Arogante, zundra nos taksistanan, Aruba ta mas sushi ku nunka. Kiko el a hasi? Nada. Bo tin ku bai. Si e mosi bin, ami, mi no sa kiko mi koleganan ta bai hasi, ami ta vota voor. Andy, Ursel, Rocco, kua ku bin voor, bai boso kas, boso no sirbi pa nada. E me e e e e mosi mes ta bin dia seis di december, ku nan tur ta bai kas, kere mi. Pero atrobe, ora bo wak kiko ta sosodiendo na e momentonan aki den nos hustisia, ta un ròt soi. I mi a bisa nan, mi tin un sentensia. Ku mi ta sigui bringa, mi ta den kasatsi, atrobe, pasobra hende ta bisa, no, pero unda bo ta si, unda bo ta pará na e momentonan aki? No, mi ta den kasatsi. Mi ta keda bringa. I si mañana mi tin ku bai será, mi ta keda bringa será, pasobra mi ta inosente. Pero bo ta bringa bai ora ku kasatsi kaba, si tòg e e kon, unda bo ta sigui bringa? Mi ta bai Europese Hof. Bo tin ku sinta bo kastigu, pero mi ta bai Europese Hof. Mensen van de recht, mi ta bai. Ta imposibel ku un hues den promé instansia Ta bisa, Tende, un envelop di e grandi ki, un hende a trese doshi mil forin mi kas. Envelop di e grandi ki, i no ta ami ta bisa. E reshershnan a duna e meneer of señora ei un linial pa midi kon grandi e envelop ta. Ta skibí den e proses verbal, Zo groot als een bankbiljet. Ora bo nos a ora e abogadonan a duna e hues, tende, ata doshi mil forin ki, hues. Nan a bin ku binti envelop, esun di mas grandi, en ta drenta den niun. E prome hues a bisa, wat een nonsens vrijspraak. Ke men ora nos a bai bringa den, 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 den hoger beroep. I e no a mira e plaka, no? No, e mira e plaka, el a holé. Un hende por holé 200 mil florin, mi ta hopi, hopi na nishi bo tin, ne ku abo ta bisa, ta hopi kobo bo si bo hole pa bo sa esei. Pero atrobe, esei ta loke nan ta kondena mi den, den, den hoger beroep, anto ora ku Ami no mester para keto i aseptá. Si boso bai mira e onderzoek, studia e onderzoek ku a kaba di hasi antayera ei, bo ta mira ku e huesnan i tambe nek e abogado di nos di Hulanda bisa, nan ta bin ku un voor oordeel kaba ariba tur hende ku ta biba akinanan, Kòrsou, Aruba, bosonan tur ta korupto i nos ta gewoon bin kinanan i nos ta bai straf bosonan. Esei ta loke ta susediendo den momentonan aki. Pero ken a trese nan? Mep a trese nan. Awor ku nan ta bati na nan porta, awor bo ke tene nan yora. Ah no, pero ta e hulandesnan ta manda. Laat mi bisa bos un kos. E detenshon di Marco, bo ta kere si tabata ta un hulandes no la detene? No, no, no. E gai tin cara di peruano, ban detene. Sin muisa tende, ami ta recherche, ta mi papel aki, mi ta... Un señora gewoon den un flanel yega detene un hende bai cune. Ki, unda nos ta bayendo den e momentonan aki? Pero si el a haci e mes, Benny, ok, laga nos tene beneficio di duda. Pero bo ta coge, bo ta hiba e paden, bo ta pone den un cuarto, bon bin bek cerca dje, ningun di nan a bin bek cerca dje. Nan a bin dune djis un glas di awa, un cups cu awa. I nan no a bin mas. Nan yama KPA pa bin busk'é den e transport. I despues laga e sali. Ruman, bo ta kere ku e ta normal? No ta normal. Tene ki e polis no por keda traha nunka in su bida. Pa menos ku esei tin hende di KPA uniformá ka perde nan trabou. Anto esakinan no. Atrobe nos ta biba, nos ta biba den un situashon kaminda ku nos Ministerio Públiko ta laga di deseá. Nos Ministerio Públiko no ta sirbi. Awe na demostrá. Lógiko, awe na demostrá. Anto wak Paul. Paul si nan ta detene, nan ta keda tene einan nan. Rokochon tin ku esun ku tin ku firma. I e ta bisa, no, e karta bai robes. Kua karta bai robes? Gewoon politiek barato bo sunga. Tende, atrobe, e bala ta draai, e bala ta bin bek. Mañan, atrobe, laga mi ripiti aki den, Evelyn, wak pa bo yapon ta limpi. Pasobra ba skapa kaba, dia ku ama entrega e keho. na na Ministerio Públiko ora ku nan a detené mi, mi a duna nan e file di e waterpark. Nan a studia e file. E último dia ku nan a bisa, bo sa si venga, nos no ta bin mas, pasobra mi a bisa mi ta papia ku boso mas. Ma wòrdu eligí komo parlamentario kaba, boso a gaña, gaña hues. ku boso ta laga mi bai huramentá. Despues ora ku ofisina di gobernador a yama, nan a bisa, no, e ta detení. Ke men a gaña e hues ku tende, nos ta bai laga Zievinger bai huramentá, bin bèk. Ora ku ofisina di gobernador a yama, nan a bisa, no, e ta detení, ku mi no por a huramentá. Ke men tur esei a sosodé. Despues ainda bo ke bin verhoor mi, a bisa, tende aki ruman, te aki mi a yega ku bosonan. Mi no ta papia mas ku bosonan. Hasi ki boso ke. Dia ku boso ke laga mi sali, laga mi sali. Pasobra mi tin setenta i piko dia aki den kaba. Kuantu mas boso ke boso por boso por detené mi? Au Glenbrook dos un dia, un dia! Ya el a yora bira malu kaba te ku nan mand'é kas. Bai beperking? Kuarenta i piko dia. Kiko bo beperking ta ta? Mi no mag papia ku niun hende. Papia ku niun hende? Niun hende. Mi abogado so. Mi por bai lucht, ora di lucht ke men tur hende ta bai lucht. Huntu? Por ta djes or huntu, despues ku nan kaba ami tin ku bai mi so einan. Hinga basket, cana rond, haci poco ehercicio, nada otro. Un cos ridiculo. Dia cu, dia cu e henter e cos ke sucede den campaña, no? Ora cu nan nami e carta. Pasobra ama bay riba lista, pasobra mi haya un carta di Ministerio Publico cu no ta bay den investigacion te september. Pasobra september eleccion tabata ta, nan no ta mira nada, nan no ta mira, mi no ta ta nada den momento ey acusa di nada. Mi tin e carta. Gobierno ta cay, nan a cuminsa detene hende cu tur e cosnan ey. Despues ku nan, despues ku nan a tene mi e denan, mi a kuminsá duna tur informashon, pasobra mi no tin nada di di skonde. Fiskal, skucha bon, fiskal ta bisa hues komisario, tende, meskos ku nan a bisa awor aki di Glenbrook, tende, ku aki no tin nada di aber ku politik, ta gewoon nos timing. Fiskal ta bisa, als ik Zievinger aanhoud, dan wordt de AVP boos. En als ik Zievinger niet aanhoud, dan wordt de MEP boos. Pero bo no ke, no mester pensa ku ta politiek. Ke men ban detene Zievinger, e ora ei MEP no ta bira boos. E ora ei MEP por gana. Asina ei nos Ministerio Públiko ta traha, asina nos Ministerio Públiko ta funshoná na e pais aki. Pero atrobe, ami bin bek, mi ta keda bringa pasobra mi ta inosente. Mi tin, si mi tin ku bai será inosente, mi ke kuantu hende bai será inosente? Mandela mes bai será inosentemente. Ke men, si mi tin ku bai será inosentemente, so be it. Pero mi no ta bai keda keto, mi ta bai keda bringa, si mi tin ku bai United Nation, mi ta bolbe ripití aki den, si mi tin ku bai United Nation, mi ta bai United Nation. Pero atrobe, tur kos Dios ta wak. Tur kos ta sosodé pa un motibu. Pero awe, mi no a bin pa papia riba mi kaso, mi a bin pa bisa komunidat tende, partido avp ta preparando pa elekshon, mi yu ta un di e kandidatonan ariba e partido aki, Nan tin un vision y avp ta bay traha riba e vision aki pa trece un miho porvenir pa nos hendenan. Dus, mi kier haci uso di e oportunidad aki, por ta un otro dia lo nos por papia riba mi caso den extenso, pasobra kere mi tin conan cu pueblo no sa ainda di loke a sosode, di e veredicto, unda cu nan, ey, Patrick, mi sabi esaki no, den e veredicto e hueznan ta skibi, Ku no tin un pro, un quick pro quo entre ami ku Susan Beek. Ke men ami a duna Susan Beek plaka pa e paga pa mi mata, nan por wak, nan por wak ku prueba ku nos a traha un rapòrt si Wenger a duna e plaka, Susan Beek a stòrt e plaka e mesun bedrag i a paga pa mi. E promé hues ta bisa vrijspraak. E di do, e di dos hues ta bisa, ami no ta kere. Bo, nos ta dunando, nos ta dunando castigo a base di mi no ta kere. Anto den mesun castigo. Esei ta dolor ku mi tin ku nan, no? E poder ku nan tin pa kolga bo asina. Mes ku Ministerio Públiko ta buska bo pa un kos, i ora ku nan ta wak ku nan no tin pia pa riba dje, nan ta buska un otro kos pa horka bo. Ruman, El a pasa. henter e denuncia di mi hamas na Hulanda lo por a sucede. Imagina bosonan, Rocco Chong cu Andy Cruz, anto by the way, dia diesinco e e gai sospechoso aki, e gai cu ta condena, e gai cu el a entrega keho, probablemente ta esun cu ta bay pone clavo pa bahe. Pesa, mesco cu a sosode cu, cu Ku ku Edgar ku a bin yora mi e dia promé nan. Bo imagina bo kon sinbergwensa hendenan ki ta. Mi ta subiendo trapi pa bai den sala pa e reunion. E hòmber ta sali for su ofisina. Ey, si venga drenta, drenta, drenta mi ofisina. Ta bon ku mi tin testigu, mi ta ku Dowers. Nos a drenta ofisina, di bisa mi, ey, si venga. Mi tin dies voto, un mi mester, un mi mester. Kere mi, nos ta bai bon paraís. Bo, bo me un partner. Anto bo ta bin papia ku mi, esun ku bo ta bisa ku bo ke sera, ku tur e kos, pa mi bai yuda bo pa bo bai bon paraís. Te ku mi di kuné, mi di kuné, klaro, voorzitter, komo mi ta bai vota pa bo, mi no tin puntra mi koe. E sorpresa la haya ora mi no a vota p'e, ku nos a bah'é. Pero anyway, bo por mira kon sinbergüensa hendenan aki ta, desesperá nan ta. Pero atrobe, mi ta bolbe bin bèk, nos Ministerio Públiko ta gewoon ora gobièrnu kambia, mester bin un onderzoek aden. Tur e hendenan ei ku ta kana ku e badge di Landsrecherche i e badge di mep, Tur tin ku bai. Tur tin ku bai. Tur tin ku wòrdu investigá. Tur. Pasobra e no por ta kon hustisia manera boso ta bisa ta lanta e ko ah ok ta Benny Sivenga ser'é lanta e otro banda no ta Glenbert laga e bai su kas. No por. No por. Nos tin ku midi ku tur mesun midí pa tur hende. Pa tur hende. Ami promé ku nan a detené mi, mi abogado a manda nan un karta bisa tende nos ta kere Nos ta mira e direkshon ku bos ta bai, ku bos ke bai pone si vinger komo hoofdverdachte. Nos ke pa bo sa ku bo yam'é awe nochi, e ta bin, e ta presentá. Bos no tin nodi bin detené. Pero no, nos mester hasi un show. Ami a pone un kamera na mi kas, pasobra mi sa ku nan ta bai bin detené mi, m'a pone mi file di Evelyn einan, pa ora nan bin detené mi, pa mi tin e grabá ku mi ta duna nan. Nan a tendé, nan a tendé ku mi ku speed mes. Nan a bisa mi ku ami ku bo tabata papia na telefon, ku mi a bisa bo ku mi tin e filenan, anto e ora ei nan detené mi na mi kas. Nan a laga mi sali, mi ta skibi den e rapòrtnan, manda patruya kore mi tras, tabatin dos eenheden ta kore mi tras, mi a bai na Airin, hasi mi entrevista, despues mi a bai bebe kòfi, e ora ei nan a bin ku kuater sinku outo para kaya ku tur kos nan detené Ziven, hasi henter un show. Otronan, mene Otmar Oduber, e mei a kana bai. Nan di kuné, e di kuné, boso bai, boso, wak su entrevista, boso nan ta bai detené mi, e di no, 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 e siman aki no, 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 e siman aki mi por, mi yu tin, mi yu hasi aña, ok, bin otro siman. Marisol, bin bebe kofi. Asina ei. Pero si venga, ban hasi un show di dje. Anto nan no kier pa bo pensa ku ta politik, hermano, e koki ta gewoon di politik. Atrobe, laat mi bin bek. E kaso di mi hamas lo a bai na Hulanda. Kon por ta posibel ku dos, dos persona, Andy ku Rocco, parlamentario ta bai entrega un denunsia kontra un kolega? Anto nan ta skibi den, nan ta skibi, Ministerio Públiko si bo no tin plaka, nos ta bai pone plaka riba begroting pa bo, pa bo bai persiguí Benny Sevinger. Esei ta omkoping. Si bo ke bisa ku un hende a kumpra bo, Ministerio Públiko, abo ta kumpra. Omkoping dor di dos parlamentario. Bo ta kere kohe la sosodé na Hulanda? Hamas! Nan no nan la kohe e kohe e verzoek kibr'é bent'é afó. Nunka lo la sosodé na Hulanda. Pero atrobe, mi no a bin pa papia over di mi kaso, pero mi ke pa pueblo sa si ku Benny Zivinger ta inosente. E ta keda bringa te na final. Pero mientras tanto, pasobra atrobe hopi hende bisa, no, pero dikon bo bai riba lista? No, mi por bai riba lista. Pasobra tanten ku bo veredikto no ta waterdicht, dus e ultimo, bo por bai riba lista. Pero e no ta etis. Mi ta kere ku e no ta ni bon pa partido, ni bon pa pais Aruba. Anto, Benny, bo sa ironia di bida, kon hende aki a gewoon Blok bo pa bo no hasi no biaha den nomber di Parlamento di Aruba. Shete aña. Despues nan bisa ku bo pidi bo sosten para. Se. Se. E koki ta straño brother. No no asina nan ta. Nan ta djis hasi un kos lubida mañan. No i den momento ey. Paso den momento ku mi a vota kontra dje ya kaba el a draai e kos no abo sospechoso a a baha. Anto un rato prome el a bisa bo steun mi. Yora hinka rudia. Yora hinka rudia. Increíble, man. E, e política ta cruel, ruman. Na, e ta cruel. Awor aki bo ta wak con nan skakel Glembert. Ami ta sinta para, mi ta sinta para wak con e skaakmaat ta sinta lugar. Anto cu Awo, help e di awo, Ministerio Público. I despues cu Raiz cu mep ta bringa, awo aki Evelyn ta para ban di Geoffrey. Ban di Geoffrey. Pasobra e kere, mene cu bo sa bisa, e kere riba lista. Ey, pero prome, e ta bon cu nan pone dia diesinco. Mi ta spera cu e yega dia diesinco. Pa e ora Evelyn sa ke tin ku hasi, ne? Ja. Ku e homber aki. Dia Mientras diesinco. tanto, mientras tanto Kenneth Vrolijk. Ta na Guayaca ta laba auto pafó su senta kora. Bo ta sigur ku ta su ruman di di. No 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 e tin un ruman homber un ruman muhé. Ah ok. Ke men a nase den dos dos parto tabata tin. Den e partonan aki a sa dos morocho si mi no ta hera. Anto den kada uno tabata un mucha homber un mucha muhé. Ah ok. Un mucha homber un mucha muhé. Ke men den e kaso aki e tata usa e mesun molde pa traha ambos. Den e kaso aki. Pero pa boso sa mas o menos kon e kos a bai. Presidente Benny, ante ora ocho or djasabra mañan. Mañan, di seis or pa ocho or, nos Ah, ta seis wara or pa ocho or. Sí, nos ta wara tur hende na e oficina di Stephanie den Rancho. Den cuna di di Rancho nos ta bai habri nos sede. Dus tur hende ta welcome, Stephanie bon tabata bini. Stephanie tabata pia plat. Un tiki hol. Di mi ta, di mi ta plat sigur, pero di un tiki hol. Pero anyway, masha danki y um, un bon weekend y tur hende ta bon bini mañan pa nos uh, yama bon bini na Stephanie, un profesional. Nan nan por bisa kiko nan ke, studia den direccion aki y ku corazon um, pa traha pa nos comunidad. Éxito, mi ruman. A bira dos or mas 34 minuut. Nos yega na parti final tambe tin nos informenan pa Pero awe. ahora se ganadó, no? Sa ki ganadó. Ma mi pasa pa rico kinan ainda. Pero ta ainda drenta un informacion di ultimo ora ku nos ta pendiente wardando, pero no drenta ainda. Pero nos ta pendiente. Si e drenta nos ta bai on ku e mesora. Pero nos tin e ganadónan di like and share awe. Anto esaki ta, no, si, si, nan sa kaba kinan ta e gana, ruman. E ganadó e mester. Ok, nos tin kinan Imelda Boezem Geerman. Si Imelda Boezem Geerman gana, ke men ku Boy Boezem ta bin bebe serbes balashi awe. Tambe John A. Leon. John A. Leon. Esaki tambe ta un dje ganadónan. Si bo konosé Imelda di mes ta un fiel oyente di nos tur dia. Ke men John Leon tambe si bo konosé John Leon bis'é ku el a gana tambe pa nan pasa aki banda un ratu en now na Wilhelminastraat. Wilhelminastraat na Lykes Building subi trapi bin ku bo yu Imelda pasobra ta mas fásil pa bo yu karga e kaha aki bai abou kuné anto e ora ei bo ta bin buska bo John Leon tambe bo sa gana ticketnan di loto pa awe i mañan cupsnan di trempan ku 24 ora ticketnan di loto i tambe Keme e teke di bingo y nos serbes nacional serbes Balashi Tapa Cora. Bo sa gane. Ben ya bo sa. Um, Aruba tambe nos ta bai ta presente na regata. Nos ta bai ta presente y tur esaki ta cortesia tambe di Pepe Margo ku ta hiba nos ya caba nos coleganan a sali 10 ora y 45 con avion priva pa Boneiru. Dos kolega, Leo German, pasobra bo no ta wak Leo no hasi nada awe, bo no ta wak Theo no hasi nada pasobra no ta na Aruba. Nan mester a drenta for Boneiru, pero nan a yega nèt nèt riba e grens kaminda no por a bai den aire pa informá e komunidat kon ta ke preparashon di e último siman wikènt di regata kaminda 24 ora tei manera bolo pretu na breit pa gosa huntu ku nos rumannan di Boneiru. No ta tin avion pa hiba nos komersial i ora nos tera check Un pa hiba kabei nos boto. un kabei boto den un avion privá. I tur esei ta kortesia di Pepe Margo ku ta e rum i su destileria aki mes den Wilhelminastraat ku tin e likeur i e rum di Pepe Margo. Tur esei ta kortesia di Pepe Margo. Boso pasa bishita e lugá tambe. E lugá ta habrí i check tur kos ku tin einan. Tambe Aruba mi ker akorda bo ariba Off Lipstick and Heels Fashion Aruba. Akinan ta kaminda ku bo ta haya paña for di Brazil, jeans kòrtiku pa damas, jeans largu masha bunita mes, paña, shimis, tur kos nos tin pa bo na i tambe bermuda pa hende hòmber. Sí, bermuda. Mi mete un bisti awe, m'a kumpra un masha ku e keda nechi nechi na mi bòdi. Ke men pa bo sa. Esun bo, ke pasa aki? Bo usa bringa ku otro ki den. Anto esei ta na Off Lipstick and Heels Fashion Aruba. Bai buska bo pañanan, paña pa sali, paña pa pa bo lusi tur momento, termonan masha bonita mes. Tur esei bo ta haye aya na em na e ta keda na Tanqueleinde no, bo sta pariba di Cafeteros, einan e ta situa, bo por pasa buska di bo libremente, tur bo pañanan nechi, paña pa bai lamá, badpak, bikini, zwembroek, bermuda, nechi, pañanan nechi, bai busk'é. Pariba di Cafeteros den Pida Mole, Einan e ta situá. Tambe Aruba, mi kier a korda bo ariba e Oxi Plus. Oxi Plus, kuater. Kuater kapsul pa dia bo ta bebe i bo ta biba salud. Ta rèk bo bida. Oxi Plus ta laga bo biba mas haltu, mas largu. Den e sentido ku e ta kontrolá bo triglicerides, e ta bon pa bo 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 kolesteròl, suku tambe pa chèk bo suku, pa bo bista, tur e kos, pa sirkulashon di sanger. Kuater kapsul pa dia. Bo ta bai na Botica Santa Cruz, awor ki bo ta haya extra sample. Bai buska di bo na Botica Santa Cruz, bo ta haya extra sample tambe. Anto kòrda riba e airconan tambe, shonnan. E airconan ku bo ta buskando, e airconan ku bo por haya na um, Airtec, Curista 2, patras di Arcoiris Kleuterschool. Nan tin un cool oktober na prijsnan di ganga na e momentonan aki pa e comunidad di Aruba. Bai busca bo airco nobo. Tambe Aruba, mi kier a um, bisa bo cu Kooiman ta bai tin un Kooiman ta bai tin un paint event cu descuentonan y demostracion. E ta oktober 12, esta mañan, di 10 ora di mainta pa 2 ora di tardi. Bai buska, bai buska check di bo, bo bai bai forma parti di evento di pintamento i, i verf. Pa bo hay un bista kon bo di ku verf bo kas pa fin di aña. Em, i kampion tambe ku tei ku su piská fresko pa bo. Jampou na mochi, piská kòrá, rondo kòrá, sabroso, bo hasi se seko, kome krake kabes tambe. Si bo yo pika temperá, mochi di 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 em, chicheibi, chicheibi hent'é. Tambe tin, bo ta haya mochi di pargo, mochi di brazí, filet di mahi-mahi, filete di mahi-mahi, dorau. Tur esei kampion tin pa bo. Bai buska di bo, nan ta warda riba bo, asina bo fix bo kona nechi nechi. Aruba, nos chega na final di otro noticiero, un biaha mas Imelda Boezem y John Leon, John A. Leon a gana e kai serbes, etcetera, etcetera. Nos ta topa mañan, djaluna ku Dios su poder. Un sunchi dushi pa drecha boso fin di siman y nos a topa djaluna e ora ey cu yen di gana y cu miho stem pa bosnan pa presenta e noticiero mas gusta, mas sigui na Aruba. Bay poco a poco shownan bin busca boso premio y mañan tambe tin pisca fresco na Campeon, nan ta warda ariba bo. Ayo, bay poco a poco. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mowa kuida na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den e área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shouder links i m'a wòrdu rekomendá purba OxyPlus, ora m'a purb'é m'a repará ku mi di bia mi por kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta recomenda OxyPlus y mi sé mi sa cu si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bay pa el y bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. OxyPlus na Botica Santa Cruz. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92, 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. No ta 30 dia, no ta 60 dia, sino ta 90 days same as cash den full nos tienda! Manera bo a scucha, busca e miho articulo pa bo cas na Crown!